טייערע חברים, די episode וואס איר גייען יעצט אדער הערן אדער watch ן איז ממש א beautiful episode, one of my favorite episodes, זייער א powerful episode, אבער ס'איז נישט פאר קינדער, לויט וואס איך פארשטיי, לויט וואס איך טראכט איז עס נישט פאר קינדער, so אויב ביסטו א קינד, א בחור, א מיידל וואס הערט עס אויס אדער watch ט עס, please ערשט פרעג די עלטערן צו דאס איז okay, ווייל I don't think this one is for kids, but it's a good one. שכוח and enjoy. ברוכים הבאים צו נאך א episode פון טיף טיף פאדקעסט. די וואך האבן אונז ר' שמעון שנעעבאלג, א איד וואס גייט דורך א פרשה דורכאויס די לעצטע פאר יאר, וואס ס'איז זייער א difficult און שווערע פרשה, זיין זון, זיין באליבטע חזקאלע, איז ליידער אראפ פון וועג, און ר' שמעון ארבעט מיט זיין זון, און אויך מיט הונדרעטע אנדערע, אפשר טויזענטע אנדערע קינדער און משפחות וואס ליידן אין די פרשה. איך מוז זאגן right off the bat, straight away, פון אנהייב פון די episode, אז דאס איז זייער א unique conversation, און ס'איז זייער brave. וואס ר' שמעון האט געטון דורך ארויפקומען אויף די פאדקעסט איז נישט קיין פשוט'ע זאך. אסאך עלטערן, אפשר קען מען זאגן רוב עלטערן, וואלטן נישט גערעדט פון אזא זאך אין public, זיכער נישט ברבים, אבער ר' שמעון האט עס געטון, און פאר דעם האב איך אסאך הכרת הטוב, און איך בין זיכער אז אסאך מענטשן גייען connect ן צו די episode, אויך צו ר' שמעון, און by the way ביי די end פון די episode גיי איך געבן ר' שמעון'ס contact information, אויב מוז איינער צוקומען צו אים אדער צו זיין organization, גדליני, וועט מען קענען טרעפן די אימעיל און אויך די phone number וויאזוי מען קען זיי contact ן. פאר מען גייט אריין אין די episode מוז איך אוודאי באדאנקען די sponsors פון די episode, און די ערשטע sponsor איז ללכת. חברה, די וואך בין איך דא אין טעקסעס, איך פאר נישט ארום ברוך השם, איך האב זוכה געווען צו האבן א וואך ווי איך קען זיין אינדערהיים די גאנצע צייט און enjoy ען מיט מיין משפחה, אבער ווען איך פאר יא ארום, וועם רוף איך care צו נעמען פון מיין travel arrangements? אוודאי ללכת, ללכת נעמט care פון אלעס, flights, hotels, itinerary planning, taxis, כשר'ע עסן, whatever you need אין די travel industry ללכת takes care of it, service with a smile, און אויך פאר א גוטע פרייז. call ללכת today, די phone number איז seven one eight, two one five, one five six six, that's seven one eight, two one five, one five six six, מ'קען זיי שיקן א אימעיל צו info at ללכת dot com, מ'קען אויך גיין צו זייער website ווי דארט קען מען זען אלע upcoming trips פון ללכת און די charters, ללכת dot com, that's L-A-L-E-C-H-E-T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, שקויעך ללכת! לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode, מפואר, אויב זוכסטו א נייע טלית, א טלית קטן, אפשר בענטשערס פאר דיין שבת טיש, אדער א סידור אדער א מחזור, אדער any Judaica item, call מפואר, they have four beautiful stores, א store אין בארא פארק, א store אין לעיקוואד, א store אין מאנסי, און א store אין וויליאמסבורג, ווי מען קען אריינגיין זען די הערליכע שיינע Judaica items פון מפואר, אויך קען מען גיין צו זייער website מפואר Judaica dot com, that's M-E-F-O-A-R-J-U-D-A-I-C A dot com, און by the way ס'איז דא א link ווי מ'קען זיי שיקן א WhatsApp א טעקסט, they deliver all over די tri state area און אויך אין די גאנצע country all over United States אפילו צו טעקסעס, איך גיי בעזרת השם אין די קומענדיגע פאר טעג זיין אין ניו יארק, איך גיי אריינגיין צו די געשעפט אפשר קויפן א נייע טלית און א טלית בייטל, שוין א לאנגע צייט זייט ווען איך באקומען א נייע טלית פאר שבת און א טלית בייטל, so let's get some new styles, לאמיר זעהן וואס איז אין, ניין נישט דווקא וואס איז אין, אפשר על איך מאכן עפעס וואס איז custom, I don't know, אבער איך ווייס אז מפואר גייט מיך ערלעדיגן שיינע זאכן, go to מפואר, go into the store, call them, email them, WhatsApp them, go to their website, you will be happy. שקויעך מפואר, אה! כ'האב פארגעסן צו זאגן די phone number, די phone number פון מפואר איז, seven one eight four three six zero seven zero seven, seven one eight four three six zero seven zero seven. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call us, send us a WhatsApp, email us, די phone number איז seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five, אדער קען מען שיקן א אימעיל צו טיף טיף pod at gmail dot com, that's T E E F T E E F P O D at gmail dot com. שקויעך צו די אלע advertisers, יעצט לאמיר טאקע אריינטאנצן אין די episode, ס'איז מיר א גרויסע כבוד צו ברענגען צו ענק, it's my great pleasure to introduce to you הרב שמעון שנעעבאלג שליטא. ווען איך האב אייך געוואלט ברענגען דא אויף די פאדקעסט האב איך אייך געשיקט א אימעיל, איר האט געענטפערט אין ווייניגער ווי איין מינוט, כ'בין געווען זייער surprised, כ'האב נישט פארשטאנען ווי אזוי ס'קען זיין אזא זאך, כ'האב דיך געפרעגט וואס האסטו מיר געזאגט דעמאלטס? סייעתא דשמיא, איך דארף זיין אכטונג געבן אז ווען איינער רופט מיך זאל איך קענען זיין גרייט אים צו ענטפערן. ס'קומט אן א גאנצע צייט שאלות און א גאנצע צייט בין איך פארנומען אדער אויפן טעלעפאן אדער אויפן אימעיל, ווייל מענטשן האלטן אין איין שיקן הודעות, מענטשן פרעגן, מענטשן זוכן, מען דארף זיין גרייט. ליידער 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 דא ארבעט קען זאגן כמעט 24 זאל מען נס צו מאכן שבת. אבער שבת האבן מיר אויך ארבעט, מען קען אריינקלאפן אין טיר און מען קען זיין שבת אויך ביי אונז. איז בעצם אזוי ווי הצלה. הצלה רוחנית. יא. סייעתא דשמיא. און ווי לאנג זענט איר שוין אין די נושא פון ראטעווען בחורים, שטעל מיך פאר אויך מיידלעך? סייעתא דשמיא פון ווען אונז האבן חתונה געהאט זענען מיר אין די נושא שוין ברוך השם 33 יאר, אפשר העלפט מיר 27, גלייך נאך די חתונה האבן אונז אריינגענומען מענטשן אין זיינע אינגע נשמה'לעך, און איך וועל דיר דערציילן א מעשה וואס איך דערצייל אסאך מאל, איך האב געהאט אמאל א גאסט, ממש אין די ערשטע פאר יאר פון מיין חתונה, געהאט א גאסט ביי מיר, דאס הייסט ער האט זיך באשטעלט, א אינגע בחור'ל באשטעלט ער וויל קומען צו מיר אויף שבת, און ס'איז נישט געווען קיין דעמאלטס, אויב דו ווייסט, היינט איז דא א זאך וואס הייסט smartphones, דא טעלעפאן, דעמאלטס איז נישט געווען גארנישט, מ'האט בקושי געהאט א טעלעפאן אין שטוב, מ'האט געהאט א טעלעפאן אבער נישט מער ווי דעם, מ'גייט שוין צו, מ'גייט שוין לעכט בענטשן, מ'גייט שוין אין שול, און ער איז נישטא, זאג איך מיין רעבעצן, זאג אים גארנישט ווען ער קומט אן, ווייז אים נאר ווי איך דאווען. ער איז אנגעקומען, צו כגוונא אדער נאך כגוונא איז ער אנגעקומען. אין שטוב אדער אין שול? אין שול. okay. ער איז 2 מינוט פארדעם אנגעקומען אין שול, אין שטוב. על כל פנים, האט אים גארנישט געזאגט. איז אנגעקומען אהיים, סעודה, פיין פארברענגט, געשמאק. נאכן סעודה בעט ער מיך, איך וויל גיין א שפאציר. לאמיר גיין א שפאציר. מען איז אראפ און אונז זעמיר געווען דא אין די געגנט ווי מען זיצט יעצט, אין די געגנט זעמיר געווען, איינע פון די גאסן דא, אין א טונקעלע גאס, כ'האב א מעשה פון 30 יאר צוריק, א טונקעלע גאס, און ער נעמט ארויס נישט מער נישט ווייניגער ציגערעטלעך פון טאש, שוועבעלעך, און ער צינדט עס אן קעגן מיין פנים, און אונז שמועסן על דא ועל הא, איך האב מיך נישט וויסנדיג געמאכט. איך האב געהאט די כוחות און די פארשטאנד, די אייבערשטער האט מיר געגעבן, און ער האט געענדיגט, האט ער אראפגעווארפן די ציגערעטל, און עס צוטרויטן, און איך זאג אים גארנישט, און ער געבט מיך א כאפ אן ביידע הענט און שאקלט מיך אויס, שמעון, וואס זאגסטו מיר גארנישט? זאג איך אים, וואס האב איך דיר צו זאגן? דו ביסט נישט קיין קליין אינגעלע, שוין 17 יאר, שוין 13 יאר לאנג געווארן, די אחריות איז אויף דיר, איך דארף דיך נישט מחנך זיין, ס'איז נישט מיין תפקיד. ער האט אויסגעבראכן מיט א געוויין, און ער זאגט מיר, הער מיך אויס, איך בין געקומען צו דיר, דו ווייסט וואס איך גיי אריבער, און איך האב געוואלט אריבערגיין די גרעניץ גיין אויף א אנדערע פלאץ, איך האב געמאכט ביי דיר די לעצטע פראבע, איך האב מחליט געווען איך גיי דיר מאכן זייער א שווערע נסיון, וועסטו שטיין ביי דעם, בלייב איך דא. אז נישט גיי איך אהיים. Wow. און ער איז געבליבן דא. ער מאכט שוין היינט חתונה קינדער. ווען ער גייט אריבער שווערע צייטן רופט ער מיך אן, שמעון דו מוזט מיך העלפן. ווייל נאר וועגן דיר בין איך דא. על כל פנים, מ'האט שוין דעמאלטס אנגעפאנגען די ארבעט. אבער, איך האב געטון אין חינוך אלע יארן, ברוך השם סיי איך סיי מיין רעבעצין טוען אין חינוך אלע יארן. אבער געווארן מפורסם אזוי אין גרויסן איז די לעצטע פאר יאר זייט מיין זון, כ'האב א אייגענע זון ברוך השם, טייערע חזקאלע, ס'איז א באליבט קינד, א לעכטיג קינד, א געווינטשענע קינד וואס יעדע טאטע און מאמע האבן זיך געווינטשן האבן אזא קינד, און מ'האט אים פון ישיבה ארויסגעכאפט, און ער האט חתונה געהאט. חתונה געהאט. אה okay. ארויסגעכאפט צו חתונה האבן. אז די עלטערן האבן דאס געטון? נישט איך, זיין מחותן, ווי ער איז געווען א איידעם, מ'האט אים מיט כח גענומען. וואס מיינט דאס? מ'האט אים געכאפט, ער איז געווען אזא גוטע בחור. אה okay, זייער שיין, מורא'דיג. ביי זיין חופה האט יעדער איינער געזאגט וואו, שמעון האסט זוכה געווען צו א מתנה. א שטיק צייט נאך די חתונה, זיי האט שוין געהאט א קינד, האט מיך ארויסגערופן, דא אין ירושלים איז דא א זאך וואס הייסט גן הוורדים. געהערט פון דעם. ס'איז דא א פלאץ, די זווילה ציון וואס מ'גייט שני וחמישי ושני אין יענע געגנט, ער רופט מיך ארויס, טאטי, איך וויל מיט דיר עפעס שמועסן, אויב דו ווילסט קומען דארטן. איך האב מיך נישט געראכטן, ס'איז נישט געווען קיין חלום אז ער האט אזא פלאן. עס איז נישט געווען קיין, מען האט נישט געהאט קיין שום, געקוקט אויף צוריק די היסטאריע, נישטא קיין שום זאך מען קען זאגן, מען האט געהאט אויף אים א מחשבה, זיינע חברים קענען זאגן, לייגט אראפ 100 בחורים אין די רייע, מען לייגט אים נישט די 101, אז ער גייט טון אזא טריט. איינגעפאלן אזא געדאנק, א קלוגער, א פארשטענדליכער, א תלמיד חכם, א עילוי, ממש א, שוין, רופט מיך ארויס. מען האט געשמועסט, פארברענגט, אינמיטן זאגט ער מיר טאטי איך וויל דיך עפעס זאגן. דאס אלעס גייט אראפ, ווייזט מיר אויף די לבוש, איך בין אנגעטון גענוי ווי איך גיי, דאס אלעס גייט אראפ, סייעתא דשמיא, זאג איך אים מיין טייער קינד, דו בלייבסט מיין קינד, דו בלייבסט מיין קינד, זאגט ער מיר טאטי, זיי נישט קיין חכם, תורה וועט דיך נישט אנערקענען, און דו וועסט ליידן פון דעם, האסט נאך קינדער אויף שידוכים, קיינער וועט דיך נישט אנקוקן, דו גייסט באצאלן א פרייז וואס וועט דיר קאסטן, וועסט אריבערגיין מיט מיר א כברת דרך, זיכער מיין טייער קינד נעם איך אויס, ביסט געבוירן אן א קאפל, אן א פאות, אן א ציצית, איך האב דיך ליב געהאט דעמאלטס, און די זעלבע ליבשאפט גייט בלייבן אויף אייביג, עס גייט דיך נישט טוישן. אונז האבן זיך ארומגענומען. שוין א מעשה פון אכט יאר צוריק בערך, כאפ מיך נישט אויפן ווארט און די יארן, אבער שטימט נישט עפעס, יא כ'מיין אכט יאר. צו כ'האב דעמאלטס פארשטאנען וואס כ'האב געטון? ניין. נאכדעם האב איך שוין גוט פארשטאנען. אז דו ווילסט קען איך דיר מסביר זיין אין איין ווארט וואס איך האב דא געטון, סייעתא דשמיא. בעצם אזא קינד זאגט, און עס איז זייער וויכטיג פאר עלטערן, איך בין עס מסביר פאר עלטערן, איך דערצייל די מעשה און איך זאג פאר עלטערן קוק וואס דא איז געשען. דער קינד בעצם אנטלויפט. פון ווי אנטלויפט ער? ס'איז אים נישט גוט, מ'וועט נאך שמועסן פון אים אם ירצה השם, אבער ס'איז אים נישט גוט אנטלויפט ער. ער מאכט אלע פעולות אז איך זאל אים טאקע דערווייטערן. ווען ער קומט און זאגט מיר ווערטער, לכאורה וואס וויל ער? איך זאל אים זאגן גיי פון דא. און אזוי קען ער מצדיק זיין אז ער מוז אוועקלויפן. רעכט מאכן זיין זיין וועג. יא. אבער אז איך זאג איך דארף מאכן חיבור, איך דארף זארגן אז די קינד זאל זיין באהאפטן, האב איך אים געזאגט ניין, דו בלייבסט מיין קינד. ער האט זיך אויף דעם נישט געראכטן. און ער איז געבליבן באהאפטן, ברוך השם, ביז היינט. אייבערשטער העלפן ווייטער. אמן. איך קען טראכטן פון עפעס א זאך וואס האט גורם געווען אז דיין זון זאל מאכן אזא אינטערעסאנטע מאדנע decision, אזא choice אז ער גייט זיך בעצם אפהאקן פון וואס מען קוקט אן אלס אידישקייט? ס'דא אין דעם זייער אפאר חלקים אין זיין לעבן. ער האט אמאל דערציילט, אונז האבן אמאל געמאכט אין אונזער organization, מ'מאכט אמאל א צאמקום און ער איז געווען, מ'האט אים גערופן. דאס איז נאך די מעשה? שוין נאכדעם, ווען ער איז שוין געווען וואס ער איז שוין געווען, און ער האט דעמאלטס דערציילט א זאך וואס אונז האבן נישט געוואוסט קיינמאל, מיין רעביצין האט צוטון מיט א פיס, זי האט א hip, פאלשע hip, okay. און אלע יארן האט זי אויף דעם געליטן, זי האט נישט געקענט האלטן א קינד אויף די שויס. און ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה וואס איך האב אלץ אין דעם, איך בין געווען דעמאלטס זייער נאנט זיין געזונט איז שטארק דער בעלזער רב. okay. זענט א בעלזער חסיד? יא. און דער בעלזער רב האט מיך זייער דעמאלטס געהאלפן, מיין רבי האט געהאט פאר operation, מען דארף מאכן operation דעמאלטס, און מען איז געגאנגען צו דאקטוירים זעהן וואס יא צו מאכן נישט צו מאכן, די דאקטוירים האבן געטענה'ט אז עס איז צו אינג צו מאכן די operation, מען מאכט עס נאר פאר עלטערע מענטשן, און מען דארף עס טוישן יעדע פאר יאר, און מען האט געמאכט א חשבון אויב מען מאכט עס דעמאלטס, איז דעמאלטס געווען עטליכע און צוואנציג, און מען וועט עס דעמאלטס מאכן, לויט די דאקטאר'ס חשבון געדארפט זיין אז ביי די פופציג וועט זי דארפן זיצן אויף א wheelchair. ווייל איינמאל קען מען, צוויי מאל, דריי מאל, שפעטער דארף מען עס מאכן בקביעות, מען קען נישט. שוין. דער בעלזער האט מיך געשיקט צו מיילעך פירער. ווייסט וואס איז מיילעך פירער איז? איך בין אנגעקומען צו אים, געווען צען מינוט פארן זמן ערב שבת. דעמאלטס האט ער מיך אויפגענומען. נעקעס ווי היינט, זאגט ער מיר, קוק, איך קען דיר נישט העלפן. איך טו נישט אין די נושא, איך טו אין זאכן וואס איז חיים ומוות. דערציילט ער מיר דעמאלטס, ווי איך געדענק ווי יעצט, ער זאגט מיר, ער האט געהאט אפאר טעג צוריק איינער וואס האט געהאט א שרעקליכע געוויקס אין קאפ, און איך האב געזען, זאגט ער, אז דער מענטש גייט אפאר טעג שטארבן, דאס איז מיין געשעפט, אזא זאך וואס דו רעדסט פון איכות חיים, מאכן בעסער די לעבן, איך קען נישט אין דעם דן זיין. נאך שבת בין איך צוגעגאנגען צום בעלזער רב און איך דערצייל אים וואס מיילעך פירער זאגט. זאגט ער מיר, וואס? דאס איז איכות חיים? א מאמע וואס קען נישט האלטן א קינד אויף די שויס איז א שאלה פון חיים און מוות. איך האב נישט פארשטאנען. ווען מיין זון האט שפעטער געזאגט, יארן שפעטער, ווען אונז האבן געמאכט א צאמקום אפאר יאר, און ער האט געזאגט אז דאס אז די מאמע האט אים נישט געהאלטן און געקענט האלטן אויף די שויס, האט ער געשפירט אז די מאמע טרייבט אים אוועק, ער האט געשפירט אז ער איז נישט באוויליגט, דאס איז איינע פון די זאכן וואס האט אים באגלייט די גאנצע לעבן. זייער זייער שווער צו פארשטיין אזא זאך, אבער זאגט אז ס'איז אמת איז אמת. די שאלה איז. ס'איז איין חלק נאך, ס'איז נאך אפאר חלקים. okay, גיי ווייטער. ס'איז דא נאך, באמת מ'קען נישט מסביר זיין וואס האט אים געברענגט, ער אליין זאגט איך קען נישט זאגן וואס האט מיך געברענגט. ער וויל נישט זאגן אדער ער קען נישט? ניין ניין ער קען נישט זאגן, ער זאגט איך האב געהאט א גוטע שטוב, ער קומט פון א גוטע שטוב ברוך השם, אביסל פון ווייטער, אונז זעמיר זייער זייער נאנט, און זייער גוט געווען ברוך השם, ער איז געווען 16 יאר א בן יחיד, ער האט געהאט א גוט לעבן. געווען א לעבעדיג קינד, ער האט געהאט זיינע, א נארמאלע קינד, ער קען נישט זאגן אז די קינד האט זיך געמוטשעט און דאס האט אים געברענגט דאס האט, קען עס נישט זאגן. ער האט געהאט ברוך השם א גוט לעבן. וואס יא? וואס ער זאגט היינט, דו האסט געדארפט אויפשטעלן א organization וואס הייסט גדליני. דו האסט געדארפט אזוי טון. דאס איז זיין ווערטער. דו האסט געדארפט טון און האט דער אייבערשטער אזוי געפירט. על כל פנים אבער איך זאג יא וויכטיגע נקודה, זייער א וויכטיגע נקודה, ס'מאכט זיך אינגעלייט און ס'מאכט זיך בחורים וואס זיי האבן כל מיני שאלות אין זייער מח, און אונז זעמיר נישט אלעמאל גרייט צו הערן די שאלות. יעצט ביי מיר, ער איז נישט געקומען פרעגן, ער האט מורא געהאט מיך צו פרעגן, ער האט זיך נישט געראכטן אז איך וועל אים קענען אויפנעמען, איך קען נישט זאגן וואס איך וואלט געווען, איך ווייס נישט, אבער איך האב יא געהאט כל מיני נשמה'לעך וואס האבן מיר געדרייט און געפרעגט כל מיני קשיות, אבער ער האט נישט געפילט אז ער קען מיט מיר רעדן, ער איז געגאנגען זוכן וועמען צו רעדן נאך די חתונה. און מ'רעדט פון שאלות אין השקפה אין השקפה, בפרט אין השקפה. אמונה בטחון. אמונה בטחון, ער האט געהאט כל מיני זיינע שאלות. וואס איך פארשטיי היינט פון אים, אז ער איז געגאנגען צו עטליכע מענטשן, און מ'האט אים אנגעקוקט מאדנע, א רבי'ש קינד, שעמסט דיך נישט דו פרעגסט זיינע שאלות? דאס האט אים געברענגט אז ער זאל וועלן גיין זוכן אינדרויסן. ווייל ביי אונז קען מען נישט פרעגן. ביי אונז קען מען נישט פרעגן. ס'איז א וויכטיגע נקודה איך זאג עס פאר מחנכים. א בחור דארף קענען האבן וועמען צו פרעגן. יא, עס קומען צו מיר בחורים און פרעגן מיר שאלות. צו איך האב אויף אלעס א ענפער? ניין. כ'האב אינגעלייט קומען צו מיר פרעגן שאלות, כ'האב אויף אלעס א ענפער? ניין! אבער כ'האב צוויי אויערן ברוך השם און איך קען הערן, און איך קען מיך אוועקגעבן מיין הארץ, איך זיץ מיט דיר און דו פרעגסט מיך א שאלה, אפילו איך ווייס איך קיי דיר נישט ענפערן, אבער איך בין דא פאר דיר, מיין הארץ גייט אויס פאר דיר, ס'טוט דיר עפעס וויי, איך ווייס נישט צו איך קען דיר ענטפערן אבער איך קען זיין מיט דיר. אז איך קען זיך אוועקגעבן מיין הארץ פאר דיר, אז קומט אריין איינער צו מיר און איך לייג אוועק מיין טעלעפאן, איך לייג אוועק די זייגער, און איך בין דא פאר דיר, יענער זעט איך בין דא פאר דיר, דאס אליין קען אים ברענגען א געוויסע רואיגקייט. און ער האט זיך במשך א יאר צייט געוואנדערט פון איינעם צום צווייטן און האט נישט געקענט באקומען קיין ענטפער. נישט האט נישט באקומען קיין ענטפער, ער האט מיר דערציילט עטליכע, אפילו דערציילט נעמען ווי ער איז געווען, דער האט אים געזאגט כ'וועל דיר געבן מעדיצינען, וועסט באקומען medication, וועסט דיך בארואיגן, א צווייטער האט אים געזאגט דו שייגעץ ווי פרעגסטו אזאנע קשיות, א דריטער האט אים געזאגט ביסט א רבי'ש אייניקל די אבות הקדושים וועלן זיך נוקם זיין אין דיר, כל מיני ווערטער וואס, וואס א שפראך איז דאס? מ'כאפט נישט אז ליידער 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 ברענגט עס צו ער זאל ארויסגיין אינדרויסן, ער האט דאך נישט געהאט קיין שום כלי דעמאלטס. נאכדעם איז ער געגאנגען זוכן כלים, דארט אפשר האט ער זיינע ענפער, און דארט האט ער נעבעך געטראפן וואס ער האט. וועסט מיך פרעגן צו ער האט געהאט א קשיא, צו ער האט געזוכט א תירוץ, איך ווייס נישט צו ער האט געזוכט א תירוץ, איך ווייס נישט, איך קען קען זיין ער האט געזוכט קשיות, אבער ווען אפילו ווען איינער זוכט קשיות, אז דו געסט אים אלץ, דאס איז די גרעסטע ענפער וואס קענסט אים נאר געבן. און דאס האב איך געוואלט ארויסגעבן, ווער ס'הערט אונז און ווער ס'פארשטייט דאס, נישט יעדע קשיא וואס א קינד פרעגט, פאר ווען דו האלטסט אים פאר אפיקורס, הער אים קודם אויס. היינט איז נישטא קיין אפיקורסים, היינט די קינדער זענען פארווייטיגט, האבן זיך זייער ווייטאג, אמאל זעסטו נישט די ווייטאג, פארשטייסטו נישט די ווייטאג, אבער גיב אים דעם פלאץ, גיב אים די הארץ, האסט אים געגעבן די הארץ, האסט אים געגעבן אלעס. זייער שיין. ס'איז א זאך וואס מ'זעט ליידער אסאך, כמעט ס'איז נישט דא קיין הויז אין כלל ישראל כמעט וואס ס'איז נישט דא עפעס א קינד וואס איז. מ'מוטשעט זיך. יא מ'מוטשעט זיך אסאך. אבער וואס זעט אויס איז זייער אינטערעסאנט אין אייער פאל איז אז דיין זון האלט קשר, וואס ס'קומט זיכער ווייל ער האט א מורא'דיגע טאטע און מאמע, און ווייל ער איז געקומען צו די אירוע צו די event פון גדליני, וואס דאס אליינס איז זייער זייער א אינטערעסאנטע זאך, ווייל בעצם איינער וואס לויפט אוועק, וואס וואס זוכט ער צו העלפן א א ארגון organization וואס וויל צוריק ברענגען קינדער, דאס דאס איז שווער צו פארשטיין. מוז מען מקדים זיין, א יאר פארדעם. אונז זעמער אריבער די וועג מיט אים, ס'איז געווען נישט גרינג, לאמיר זיך נישט נארן, איך בין נישט קיין מלאך, ס'איז געווען צווישן אונז רייבערייען, איך האב געמאכט א ארבעט, און ער האט געמאכט א ארבעט, אונז האבן ביידע געארבעט, ס'איז געווען צייטן וואס ס'איז געווען ביטער שווער, ס'איז געווען זאכן וואס איך האב געשפירט אז ער מאכט זיך שאדן זיין אייגענע לעבן, שוין נישט גערעדט אידישקייט, ער איז אריבער אין זיין לעבן כל מיני זאכן, איך האב אים געזאגט, חזקל, געב אכטונג אויף דיר, פאר דיינעטוועגן, איך האב געהאט זיינע, זייער האט פארשטאנען. און ער איז געווען אלעמאל קלוגער פון מיר, און ס'האט זיך געדארפט אסאך מאל, ס'איז אויסגעקומען, אבער מ'האט געארבעט אויף דעם, מ'האט געארבעט, מ'האט געארבעט, מ'האט זיך נישט געלאזט. ער האט מיר געקומען זאגן איך גיי מאכן דאס, איך גיי מאכן יענץ, וואס דו גייסט מאכן, איך גיי פארן, ס'גייט זיין א צייט וואס איך וועל זיין אפגעהאקט מיט דיר, יארן וועל איך נישט זיין בקשר מיט דיר, קענסט טון וואס דו ווילסט, איך גיי זיך פון דיר נישט אפהאקן, איך בין דיין טאטע, מאמי איז דיין מאמע, עסט פארן, ווען ס'איז געוואר ווערן ווער דו ביסט, וועט מען קומען דיך צו וויזיטן, עסט טון אהער, עסט טון אהין, איך גיי נישט דא אויסשפרייטן אלעס וואס ער האט געזאגט, אבער האט איינס זיך באקומען, אונז זעמיר דא פאר דיר, וואס עס זאל נאר זיין. ס'איז אריבער א צייט, און ער איז אריבער שווערע צייטן, ער האט געהאט כל מיני מחשבות, און ער זאגט מיר, טאטי, האסט מיך געראטעוועט מיין לעבן, האסט מיר זייער זייער געהאלפן, מוזט אויך העלפן אנדערע. דו מוזט ארויסגיין אין די גאס און געבן פאר עלטערן די וועג. עלטערן מוזן וויסן, דו האסט א וועג, דיין וועג איז א וועג וואס ברענגט אז קינדער זאלן זיך נישט נעמען דאס לעבן, קינדער זאלן קענען זיין געזונט, דו מוזט ארויסגיין. דא איז געווען עפעס א פאל דעמאלטס איינער האט זיך גענומען דאס לעבן, און ער האט געשפירט אז, ביסט געזונטערהייט, איך בין גרייט. ער האט געברענגט צו מיר א צייטונג שרייבער, ס'איז דא א צייטונג וואס הייסט משפחה, יא. ס'איז דא א באשרייבער וואס הייסט אריה ערליך, יא. און ער איז אריבער געקומען צו מיר, און אפגעשריבן, און געווען א, ס'איז געווארן א גרויסע פירסום, פארשטייט זיך ער האט מיטגעהאלטן ווארט בווארט, קיין איין ווארט איז נישט געווען אן אים, אבער ס'איז געווען זיין געדאנק, און פון דעמאלטס האט זיך עס אנטוויקלט אויף אזא ברייטע אופן, אז ס'איז געווארן מפורסם, אבער ער שטייט אונטער די גאנצע זאך, מיט די מטרה איז עלטערן דארפן לערנען די וועג, און די וועג, זייער וויכטיג צו זאגן, איז די צוויי ספרים וואס כ'האב דא מיטגעברענגט, די ערשטע זאך די תומר דבורה פון די רמק, און די צווייטע ספר איז די חובת התלמידים פון די פיאסעצנער, בכלל די אלע זיינע ספרים, דאס איז מיינע צוויי שטארקע יסודות וואס אויף דעם בוי איך מיין גאנצע לעבן, אויף דעם בוי איך מיין גאנצע יסוד, די גאנצע גדליני שטייט אויף די צוויי ספרים. אם ירצה השם האף איך וועט מען נאך קענען פארשפרייטן די שמועס וועגן דעם. פארוואס די צוויי ספרים? ערשט, און צווייטע זאך, די ספרים האט איר געטראפן פארן מעשה אדער נאך די מעשה? פארוואס די צוויי ספרים? די צוויי ספרים לערן איך ברוך השם פון מיין בר מצוה. okay. ביידע ספרים בין איך זייער זייער זיך פארבינדן, די רמק דאס האט מיך, די ערשטע ספר וואס האט מיך ממש באנומען, און ער רעדט פון די דרייצן מידות, און ער איז מסביר יעדע זאך וויאזוי מען דארף באהאנדלען, און וויאזוי די אייבערשטער בעט לדבק בדרכיו, און ס'איז געווען מיין ספר אלע יארן. חובת התלמידים איז געווען שפעטער, איך בין געווארן א מחנך, האב איך גענוצט חובת התלמידים, און ער רעדט אסאך פון חינוך, ער געבט די וועג וויאזוי צו פארשטיין די קינדער, בכלל, איך האב פארגעלערנט אסאך חובת במשך עטליכע יארן האב איך פארגעלערנט חובת התלמידים, אזוי ס'איז געווען מיין, אלע זיינע ספרים, איך האב אסאך געלערנט זיינע ספרים, און די צוויי ספרים האבן מיך געברענגט די יסודות, און איך שפיר אז ווען נישט דעם וואלט איך נישט געקענט ענטפערן די ענטפער וואס איך האב אים געענטפערט, די תשובה צו ענטפערן, ביסט געבוירן אן א קאפל און א פאות און א ציץ איך האב דיך ליב געהאט און די ליבשאפט וועט בלייבן אויף אייביג, ס'איז ארויסגענומען פון דא, ווי אזוי איך קען דיר נישט זאגן ווי ס'שטייט אבער ס'איז פון דא ארויסגענומען, און דאס איז די צוויי ספרים. ווי אזוי אבער, איך גלייב אז קיין שום מענטש וואס הערט די ווערטער וואס איר האט געהערט וויל עס נישט הערן אין זיין אייגענע לעבן פערזענליך, און ווען ער הערט עס יא, איך מיין אז 99% פון מענטשן וואלטן אדער פשוט צוזאמגעפאלן, ברוגז געווארן, זיך גערעגט, געוויינט, איך ווייס נישט וואס. ווי אזוי האלט מען די קאפ אויפן פלייצעס ווען מען הערט אזעלכע ווערטער? מען האלט נישט די קאפ אויף די פלייצעס, מען האט א באשעפער. איך זאג קלאר, ווען נישט דער באשעפער, ווען נישט די אייבערשטער לייגט מיין ווערטער אין מויל, איך גלייב נישט אז איך האב עפעס א כח. כ'גלייב יא, די סייעתא דשמיא אז איך האב געלערנט די ספרים, האב איך פון דעם יונק געווען, פון דעם אריינגעזאפט אין די געדאנקען, אבער כ'קען נישט זאגן אז ס'איז מיינע געדאנקען, איך קען נישט זאגן אז א טאטע קען עס מאכן אליין, ס'איז א זאך וואס איך האב באקומען א מתנה פון הימל, אבער אז מ'הערט עס, און עלטערן לעבן מיט דעם, פארשטייט זיך מוז מען דעם צולייגן, לאמיר זיך נישט נארן, מען קען נישט אנקומען אין איין טאג ווען א קינד איז דארטן עטליכע צוואנציג יאר און ער האט 17 יאר און הייבט אן צו מאכן קונצן און גייט אין זיין וועג. פלוצלינג בויען א קשר, ס'גייט נישט, פארשטייט זיך מ'מוז איינשטעקן אין דעם אלע יארן, דאס איז די ערשטע זאך וואס אונז מוזן איינשטעקן אין אונזערע קינדער, זיי זענען ברוך השם פארנומען יעדער איינער מיט זיינע געשעפטן, דער אין תורה און דער אין עבודה, אבער די עיקר דארף מען וויסן, אונז קומען אויף די וועלט, חלק פון די שליחות אונזערע איז, ברענגען סאלדאטן פאר'ן הייליגן באשעפער. ווען מ'וויל ברענגען סאלדאטן פאר'ן הייליגן באשעפער, דארף מען זיי איינשטעקן אין זיי. עס איז נישט סתם ווי א פירהאנג וואס איז דא אויפן וואנט און איך גיי אריבער און איך מאך אים ריין, ער איז געווארן שמוציג און געגאנגען ווייטער. איך דארף איינשטעקן אין אים, איך דארף זען וואס ער דארף האבן. ס'איז, אויף לשון קודש רופט זיך עס, ס'איז דא. גיין אריין די שפראך, מען ווערט פארמישט. השקעה? וואס הייסט משקיע זיין? וואס הייסט משקיע זיין אין די קינדער? investment, מען לייגט אריין, מען גיסט אריין. וואס הייסט אריין, וואס הייסט אריינגיסן? דא עלטערן קומען אריין, די זייגער איז יעצט, דארפסט גיין אין חדר מארגן פרי, ביסט א שעפעלע, ביסט אזא וואויל קינד, גיי שלאפן. דאס האסטו גארנישט אויפגעטון. אבער ווען איך קום אריין, מיין טייער קינד, וויאזוי איז געווען דיין טאג? א קליינער און א גרויסער. וויאזוי איז דיין טאג געווען? וויאזוי גייט דיר? וואס קען איך דיר העלפן? איך בין דא פאר דיר. אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, ווען א קינד פעלט פרעגט מיט שאלות מיט השקפה, געב איך אים די עצה, אבער נישט נאר דעמאלטס. א קינד קומט בעטן איך דארף עפעס האבן. פאר ווען איך גיי אריין צו איך האב יא צו איך האב נישט, מיין הארץ איז דא פאר דיר. אלע דיינע באדארפענישן בין איך דא פאר דיר. איך קען נישט אלעס געבן, אבער מיין הארץ קען איך געבן. איך בין מיט דיר, איך זארג פאר דיר, איך וויל זען זאל דיר זיין גוט. די קינד זאל שפירן אז מיין טאטע איז פאר מיר דא any time, איך וועל א מינוט ארויסגיין פון די געדאנק אבער איך וועל בלייבן די זעלבע פלאץ, רופט מיך אן א מאמע מיט א שרעקליכע מעשה, א שרעקליכע מעשה, די מנהל אין חדר האט ארויסגעשיקט די קינד פון חדר 11 אזייגער מיטאג, און נישט געמאלדן, די קינד האט זיך געדרייט א גאנצן טאג, און ווער ווייסט ווי ער איז אלץ געווען, און ווער עס האט אים אלץ געטשעפעט, און זי איז געווען זייער צערודערט און צעחושט, און זי האט נאר געוואלט איך זאל איבערקערן א וועלט און גיין מיט איר אין די פאליציי און איבערקערן און די מנהל דארף אים אוועקשיקן, איבערגעקערט א וועלט. okay. פרעג איך, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, וואס דארף דיין קינד יעצט? וואס הייסט? מיין קינד דארף. וואס דארף דיין קינד? דיין קינד איז אריבער שווערע טראומא גאנצן טאג, ער איז געווען צערודערט, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס עס האט יא אריבער און נישט אריבער, ווער עס האט אים יא געטשעפעט ווער עס האט אים נישט געטשעפעט, אבער וואס דארף ער יעצט האבן? א מאמע. זיי מיט אים. די פרשה מיט די מנהל וועסטו מטפל זיין מארגן איבערמארגן, די וועלט וועט זיך נישט איבערקערן. דיין קינד דארף זיין מאמע, ער דארף זיין טאטע. א קינד גייט עפעס אריבער, קינד קומט ארויף מיט א, ער האט זיך דערשראקן, קומט אריין אין שטוב, ער איז דערשראקן. וואס דארף ער די ערשטע זאך? זאג אים נישט זיי שטיל איך האב נישט קיין צייט צו דיר. הער אים אויס, זיי מיט אים. ער דארף דיך האבן, ער דארף האבן זיין טאטע און זיין מאמע. ווען אונז זאלן זיך קענען אוועקגעבן פאר אונזערע קינדער און זיין פאר די קינדער די גאנצע צייט, די חיבור, די זיין באהאפטן מיט די קינדער, דאס ברענגט אז ווען מען גייט אריבער אייבערשטער זאל אפהיטן א שווערע פרשה, קען מען ווייטער אריבער גיין די פרשה און אם ירצה השם זוכה זיין צו ווייטער זיין מחובר. איר זעט אז ביי אסאך משפחות וואו ס'איז דא ליידער פראבלעמען איז איינע פון די symptoms אז מ'האט נישט גענוג משקיע געווען אין די קינדער פאר די פראבלעם איז געקומען? ס'איז זייער א שווערע שאלה. איך האב נישט ליב צו באשולדיגן עלטערן, איך זאג אלעמאל, שולד איז נישט קיין, ברענגט נישט קיין שום, אויף לשון קודש זאג איך עס, אשמה איז בריחה, אנטלויפן. באשולדיגסט דיך, אנטלויפסט פון לייזן די פראבלעם. אחריות ברענגט חירות. פארוואס? ווייל דעמאלטס זוך איך די וועג וואס צו טון און ס'ברענגט חירות. איך האב נישט ליב צו באשולדיגן עלטערן, אבער מען דארף אין דעם משקיע זיין, ס'איז זייער זייער וויכטיג משקיע זיין, פרעגן מיך אסאך עלטערן ווי ביסטו געווען? יא, כ'האב נישט קיין שום פראבלעם צו זאגן, קודם אונז האבן משקיע געווען, והא ראיה אז ער איז געקומען טאקע רעדן, אז ער איז געקומען רעדן. אבער ס'איז געווען א שטיק צייט וואס ער האט נישט געוואלט קומען. ער איז געקומען, ער האט אלעמאל איז געקומען, קיינמאל נישט געווען ער איז נישט געווען. נישט געוואלט פרעגן. נישט געוואלט רעדן, נישט גערעדט, אבער געווען אלעמאל איז געווען באהאפטן. ער האט אלעמאל קשר, נישט געהאט קיין טיפע קשר. יא, איך זאג אסאך מאל, מען דארף פרובירן זעהן מער און מער. יעצט נישט יעדע קינד איז מיין נאטור. ס'דא קינדער וואס זענען מער די נאטור ווי די טאטע, מער די נאטור ווי די מאמע, קען נישט גיין מיט כח, אבער פרובירן איינשטעקן. צו קינדער אלעמאל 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 זאגט מען אז קינדער האבן טענות. אזוי זאגט מען קינדער זענען אלעמאל קלוגער פון די עלטערן, זאגט אזוי די די זיידע די זיידע גייען א וועג, זיין זון גייט א אנדערע וועג, די אייניקל גייט צוריק צו די וועג פון די זיידע, אזוי גייט עס. על כל פנים, אלעמאל קען מען זאגן מ'קען ווערן בעסער, מ'קען נאך בעסער, און די קינדער קענען אלעמאל זאגן ווען וואלסט געווען אזוי וואלט איך געווען אזוי, אלץ א גוטע. אבער אונז דארפן איינשטעקן, און איינשטעקן דארף איינשטעקן אין די באדערפעניש פון די קינד פון די קינדער אויף א אינערליכע אופן, א אינערליכע קשר, נישט סתם נאר איך וועל אים געבן זיין געלט וואס ער דארף האבן, איך וויל אים געבן מיין גאנצע מהות, אז איך בין דא פאר דיר, א קינד ווייסט אז איך בין דא פאר דיר, האט די קינד א פלאץ, ער ווייסט איך האב ווי זיך צו, אויף וועמען פארלאזט ער זיך, די בטחון, די, איך ווייס נישט ווי אזוי רופט עס, ביי אונז רופט מען עס די די בטחון, בטחון די די קלארקייט ווי איך בין, איך האב מיין טאטע איך האב מיין מאמע. safety. די safe, יא. ס'דא מענטשן וואס האבן אנדערע שיטות אין דעם, למשל, איך ווייס נישט ווי ווי איר האלט מיט ברסלב'ע ספרים, אבער ר' נחמן פון ברסלב האט א שיטה אז מיט קינדער דארף מען זיין אביסל ווייט פון זיי, נישט זיין צו נאנט, נישט נאכלויפן די קינד, נישט מאכן די קינד זאל שפירן אז מען געבט אים נישט קיין פלאץ, און ס'דא אסאך מאל וואס א קינד שפירט אז זיין טאטע דארף אים מער ווי ער דארף זיין טאטע, און דאס קען מרחק זיין א קינד. איז ס'איז דא אויך אסאך אסאך עלטערן וואס זאגן זאל ער גיין טון וואס ער וויל טון און צוביסלעך וועט ער צוריק קומען איך געב אים זיין פלאץ זאל ער טון זיין זאך. וואס טראכט איר אויף דעם? שתי תשובות בדבר. ווען מ'רעדט פון צדיקים, מ'רעדט פון ר' נחמן, איז גיי איך מיך נישט אריינמישן און זאגן וואס איך, ווער בין איך וואס צו זאגן בכלל. אבער אונז ווייסן גאנץ גוט אז אונז זעמיר נישט היינט אין די דור פון ר' נחמן. אונז לעבן אין א נייע וועלט, ווי זאגט מען עס אויף ענגליש די 2025? 2025. 2025, איך קען עס אפילו נישט נאכזאגן, הכוונה תשפ ה איז שוין נישט די צייטן וואס עס איז געווען אמאל. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'איז נישט די זעלבע צייטן, און אז ס'איז נישט די זעלבע צייטן דארף מען פארשטיין וואס גייט פאר היינט. היינט ווען דו גייסט נאר, אין אנדערע ווערטער איז דאס די וועג פון יראה, ס'דא א וועג פון יראה, ס'דא א וועג פון אהבה. אמאל די וועג פון יראה האט זייער זייער געלונגען, מען האט נישט געהאט ווי צו גיין, און די קינדער זענען על פי רוב געווען ווי עס דארף צו זיין. אבער לאמיר זיך נישט נארן, ס'איז אין אלע צייטן געווען פראבלעמען, ס'איז געווען ביי די צייטן פון רבי נחמן אויך שוועריגקייטן, אלעמאל איז געווען נסיונות, נאר וואס, מען זעט עס אויך אין די ווייטע פלעצער, וואס הייסט נישט היינט ווי מען לעבט אזוי היימישע אידן, ווייל דאס די וועלט איז שוין אינגאנצן ווי מען זאגט אין די נייע טעכנאלאגישע וועלט, דארט איז דא א איד אדער א גוי, און די גוים האבן געלעבט זייער פויעריש און פראסטיש, איז א איד, א אינגעלע, געגאנגען אין חדר און ער האט געלערנט, ער האט געקענט בעסער ווי די פשוטע גוי, און אז ער איז געגאנגען צו די גוים, חוץ פון זויפן און טרינקען האט ער נישט געהאט וואס צו טון. איז געווען דארט אפאר קלוגע חברה, ס'איז נישט געווען אזא, ס'איז נישט געווען, די וועלט איז נישט געווען אזוי אנטוויקלט ווי היינט, היינט האט ער אזויפיל זאכן אינדרויסן, און ער האט אזויפיל organizations אינדרויסן, וואס אין איין מינוט באקומט ער אלץ. למשל? ס'איז דא די section, ווי הייסט עס אין אמעריקע, די, כ'געדענק נישט ווי ס'הייסט אין אמעריקע די גרויסע organization וואס העלפט פאר קינדער וואס ווילן ארויסגיין פון די אידישע וועג. Footsteps? Footsteps. ס'איז דא, דא אין ארץ ישראל איז דא זייער אסאך organizations, זייער אסאך. זיי זוכן ארויסצושלעפן בחורים? גיי נישט אריין וואס זיי זוכן, די פאקט איז ווען א בחור גייט ארויס צו ס'איז א בחור צו ס'איז א מיידל, האבן זיי וואו צו גיין. פרעגסט מיך, זיי האבן נישט וואו צו גיין. זיי האבן נישט וואו צו גיין. פארוואס האבן זיי נישט וואו צו גיין? ווייל א הארץ פון א טאטע מאמע קען קיינער נישט געבן. קיין קיינער קען נישט בייטן א הארץ פון א טאטע מאמע. קענסט אים געבן אלץ אויף די וועלט, ווי היינט איז דא די די טעכנאלאגישע וועלט קען דיר אלעס געבן, קען דיר געבן א טעלעפאן, די טעלעפאן קען דיר אלעס, ער קען דיר ענטפערן, ער קען זיין מיט דיר, אבער קיין הארץ קען ער דיר נישט געבן. א טאטע מאמע איז א טאטע מאמע. א פלאץ פון א טאטע מאמע קען קיינער נישט זיך צושטעלן. איז דא א ניגון פון יאסעלע ראזענבלאט א מאמע פאר א אידישע מאמע, א אידישע מאמע זאך וואס קיינער קען, מ'קען עס נישט צוריק ברענגען, קיינער קען דיר נישט בייטן, קיינער קען דיר נישט זאגן איך וועל דיר מאכן בעסער ווי דעם, נישטא אזא זאך, אבער זיי האבן א ענפער, און אז זיי האבן א ענפער דארף איך אלעס ווייזן אז איך בין דער ענפער, ממילא זאג איך, קען זיין אז אמאל יראה האט געהאלפן, אבער היינט יראה דערווייטערט, און ס'איז דערווייטערט און ער האט א פלאץ אינדרויסן וואס דארט גייט מען אים געבן אהבה, זיי דו דער וואס געבט אהבה. איך האב אמאל געטראפן א טאטע וואס קען זיין אז ער האט געהאט צען קינדער אכט קינדער איך ווייס נישט פונקטליך, איינס אדער צוויי, איך מיין איינס, מעגליך אז צוויי זענען געבליבן אויפן דרך, אלע אנדערע נישט. און איך געדענק אפילו נישט ווי אזוי מ'איז אנגעקומען צו די חלק פון די שמועס, אבער ער האט מיך געזאגט אז ער שפילט נישט, ער שפירט נישט קיין שום שולד. ער זאגט מיינע קינדער האבן בוחר געווען צו טון וואס זיי האבן געטון. איך האב פרובירט מיין בעסטע, איך שלאף גוט ביינאכט, איך לויף זיי נישט נאך, אויב ווילן זיי צוריק קומען בין איך דא, אבער איך מאך נישט קיין עסק פון דעם. איך טראכט אז דאס איז א געזונטע וועג נאכדעם, איך רעד נאך לאחר המעשה, וואס עלטערן גייען אריבער עפעס און די קינדער גייען אוועק פון שטוב, מען פירט זיך נישט אויף אזוי ווי די עלטערן וואלטן געוואלט, זאל א טאטע זיין טרויערדיג, וויינען יעדן טאג, און לעבן א גאנץ לעבן מיט דער אפשר די שולד, אדער אפשר וואלט איך עפעס אנדערש געקענט טון, אדער זאל ער עס לאזן גיין? גיי איך צוריק צו די אלטע ווערטער וואס איך האב געזאגט פריערט, איך האלט עס אין איין איבערחזר'ן, שולד, אשמה איז נישט קיין פלאץ. לאמיר נישט זאגן שולד, לאמיר זאגן. אבער. עס איז דא עלטערן וואס מאכן עס זייער גאנצע לעבן ווערט דער קינד און און זיי פארגעסן פון אלעס, זיי קענען אפילו נישט שמייכלען, זיי פארלירן די גאנצע שמחת החיים, זיי זענען אינגאנצן, זיי זענען טויטע מענטשן כמעט. מוז מען טאקע זאגן אז אין גדליני לערנט מען אויס די עלטערן, אונז האבן אסאך עלטערן וואס זענען אנגעקומען צו אונז איז טאקע געווען אזוי די מצב, און זיי האבן נישט געקענט שמייכלען, און נישט נאר נישט געקענט שמייכלען, כ'האב אזאנע וואס זענען נישט ארויס פון די היים יארן. זיך געשעמט? זיך געשעמט, אפגעהאקט פון די וועלט, און אזאנע וואס זענען די שטוב איז געווארן צודרייט, שלום בית איז געווארן חרוב, די אייבערשטער זאל אפהיטן. און סייעתא דשמיא לערנט מען נאר סיי צו קענען שמייכלען, ארויסגיין מיט א שמייכל, לעבן וואס שטייט אין חובת הלבבות און אלע ספרים אז עס דארף זיין א חסיד דארף זיין צהלתו בפניו, אבלתו דארף זיין בליבו. דארף זיין אבלתו בליבו. ס'קען נישט זיין א טאטע וואס גייט אריבער אזא וועג זאל נישט זיין אבלתו בליבו. א טאטע וואס איז נישט אבלתו בליבו, איך גלייב נישט אז ס'איז דא אזא מציאות. די טאטע קען זיין ארבעט אויף זיך אז מען זאל עס נישט זען אינדרויסן, איך גלייב נישט אבער א טאטע איז מסוגל און נאטירליכע כוחות וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן, די טאטע זאל זאגן עס גייט מיך נישט אן, נישטא אזא זאך, א טאטע איז א א קינד איז א חלק פון מיר, און אזוי ווי איינער וואס חלילה מען האט אים צוהאקט א פינגער און ער שרייט ס'טוט אים וויי, און און ווילאנג מ'היילט עס נישט אויס וועט עס אים וויי טון, ער קען ער קען זיין א גיבור עס באנדאזשירן אז מען זאל נישט זען, ער קען נעמען מעדיצינען און עס זאל אים בארואיגן ער זאל קענען גיין דאווענען ער זאל קענען גיין טון זיין ארבעט, אבער עס טוט וויי, ס'טוט וויי, א קינד איז א קינד, און אז איך וויל אז מיין קינד זאל זיין ערליך און זיין תורה'דיג און ירא שמים, און איך וויל זוכה זיין ווען איך וועל צוריק קומען צוריק געבן מיין נשמה, און נאכדעם אויף יענע וועלט מען וועט מיך פרעגן, האסט געטון אלעס דיין קינד זאל צוריק קומען? יא, דאס וויל איך טון, אויף דעם בין איך דא. ס'איז דא א בעלזער ווארט, א מורא'דיגע שיינע בעלזער ווארט, וואס האט משה רבינו געברענט ביי קרח זאל ווערן באשאפן א נייע באשעפעניש, ותפתח הארץ את פיה, וואס דארף זיין עפעס אזא מין, זאל ער תשובה טון. א בעלזער ווארט פונעם פריעריגע בעלזער רב מיין איך, זכר דוב, זכותו יגן עלינו, זאגט א מורא'דיגע ווארט, א צדיק, א מנהיג הדור, און יעדער טאטע איז א מנהיג ביי זיך אין שטוב, דארף זארגן אז זיינע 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 חסידים, זיינע תלמידים, זיינע קינדער, זאלן גיין אין דרך השם, די הייליגע וועג, תורה'דיגע וועג, חלילה ווען נישט, דארף ער זארגן אז זיי זאלן צוריק קומען, ווערן בעלי תשובות איין טאג. זאגט ער אזוי, דארט האט דאך געווען ליצנות, און ליצנות אחת איז דאך דוחה ק' תוכחות, און וואס זאל ער גיין זאגן תוכחות דארט, ס'וועט נישט העלפן, האט ער נישט וועם צו רעדן. אבער חלילה זאלן שטארבן אן תשובה? איז דאך נישט מעגליך, דארף מען דאך תשובה טון. ויפתח השם את פי הארץ, זענען זיי אריינגעפאלן וואס האבן זיי געשריגן, משה אמת ותורתו אמת, זענען זיי נישט געשטארבן אן קיין תשובה. אונז דארפן זארגן אלעס צו טון וואס איז אריבער, נישט קיין שולד, אבער עפעס איז דא אריבער, איך דארף אלעס טון פון מיין זייט, ווי זאגט מיין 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 זון זאגט, מיין טאטע מאכט נישט קיין בעלי תשובות, אבער מיין טאטע שפרייט אויס די וועג אז ווען איינער וויל זאל ער קענען צוריק קומען, קענען ווערן א בעל תשובה, אונז דארפן טון אלעס אז די קינדער זאלן קענען צוריק קומען, וויאזוי ס'זאל זיין, איך גלייב ס'איז דא אמונה, מען דארף האבן לעבן מיט אמונה, ס'איז דא א באשעפער וואס פירט די וועלט, און אמאל איז דא זאכן וואס איז א גזירה, יא, אבער אונז דארפן טון אונזער חלק, כדי די קינדער זאלן האבן א וועג וואס זאלן קענען צוריק זיך באהעפטן מיט די תורה. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Joyride Auto Leasing. היינט, ממש היינט אפאר מינוט צוריק האב איך גע scheduled א test drive פאר א נייע vehicle, ווייל איך זוך א נייע vehicle, און איך ווייס אז Joyride גייט care נעמען פון אלע מיינע needs, זיי האבן עס שוין געטון פאר מיין לעצטע צוויי vehicles, and I'm confident that they're gonna do it for the rest of them. Joyride איז א concierge auto leasing service, זיי קענען דיך העלפן טרעפן די ריכטיגע קאר, care נעמען פון אלע paperwork, און by the way if you're like me, I hate paperwork, איך האב אזוי שטארק פיינט paperwork, שקויעך פאר מענדי ווייס און זיין טיעם at Joyride פארן care נעמען פון אלע מיינע paperwork ביי מיין קאר leases, all I needed to do was sign the paper, it's simple. signs די paper און די קאר קומט אן צו דיר. Call מענדי and call Joyride today. די phone number איז, three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, אדער קענסטו click ן די link down below, כ'גיי לייגן א link אין די description, און די עולם זאל קענען WhatsApp ן מענדי און Joyride Auto Leasing. שכוח Joyride! לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode, Turf Office Furniture. אויב זוכסטו צו בויען א podcast studio אזוי ווי איך האב געבויט, אדער זוכסטו צו בויען א dormitory, אדער א דאקטער'ס אפיס, אדער א אפיס, אדער א nursing home, אדער א hospital, אדער א school, Turf Office Furniture קען take care of you. זיי האבן amazing quality furniture, גוטע customer service, און זיי קענען ארבעטן anywhere אין די United States, all fifty states, דא האבן זיי געבויט א studio אין טעקסעס, זיי האבן געשיקט א מענטש זאל קומען measure ן די פלאץ זיכער מאכן אז מען האט די ריכטיגע measurements, אויך האבן זיי געשיקט אלע furniture, they shipped it all here to Texas, זיי האבן געשיקט installers, ר' שיע מאיר איז געקומען מיט זיין team, of course ר' שרגא שטיין איז געווען involved אין די design process, but Turf Office Furniture got it done for me and I am so appreciative, איך האב אסאך הכרת הטוב צו Turf. Call Turf today. די phone number איז three four seven four eight nine two one eight one, that's three four seven four eight nine two one eight one, מ'קען אויך גיין צו turf office dot com, that's T U R F O F F I C E dot com, שקויעך Turf. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five אדער שיק א אימעיל צו טיף טיף pod at gmail dot com. שקויעך, און לאמיר צוריק גיין צו די episode. איינע פון די זאכן וואס איך קען זען אז אפשר איז עס א פראבלעם נישט מיט אייער מהלך אבער מיט די מהלך אינגאנצן וואס מענטשן גייען אויף די תהליך אויף די journey איז די נחמה קומט נאר פאר זיי אויב די קינדער קומען צוריק אין משפחה טוען תשובה ווערן נאכאמאל ערליך ליידער זענען דא אסאך cases וואס די קינדער גייען נישט צוריק קומען. אפשר אפשר אויף אויפן אויפן בעט פארן שטארבן אבער אבער ער וועט זיין א הרהור תשובה אבער די קינד גייט נישט צוריק קומען צו די משפחה ס'גייט נישט זיין שלום ס'גייט נישט זיין פרייליכע צייטן וואס זאגט מען פאר אזעלכע עלטערן מ'קען נישט וויסן ווער ווער די עלטערן זענען אבער ס'דא ס'דא אזעלכע עלטערן. מיט אפאר טעג צוריק האב איך געהאלטן מיט די ניין טעג האב איך גערופן א חבר מיינע דארט ווי איך וואוין מאכט א סיום הש"ס ער האט געברענגט דארטן א ליובאוויטשער שליח הייסט ר' שלמה ראסקין. ער וואוינט אין דייטשלאנד אין פראנקפורט און ער דערציילט א מורא'דיגע מעשה. שמחת תורה ביי די ליובאוויטשער איז דאך דערהויבן, טאנצט און מען שפרינגט אן א כוחות, מוצאי שמחת תורה באקומט ער א טעלעפאן עפעס א איד וואס איז נעבעך ליגט על ערש דווי, וויל ער זאל קומען צו זיין געזעגענעכטס, ער האט נישט געהאט קיין כח, האט ער געזאגט אז מען וועט מיך קומען נעמען, איך זיך גרייט צו גיין, פערציג מינוט דערנאך לאזט מען אים וויסן אז איינער ווארט אים אונטן, ער איז אראפ, ער שטעלט פאר וואס איז געווען איינע פון די טייערסטע cars איז נאר דא אין דייטשלאנד, און זעט אויס אז ער דער איז נישט געווען קיין, געווען א איידעם, נישט געווען קיין אידיש קינד, און. זייער פארשטאנען אז די שווער זיינע, דער איד וואס איז געלעגן על ערש דווי, איז אויך האט חתונה געהאט נישט מיט קיין אידישע טאכטער. אזוי ווי ער איז אריין געקומען אין שפיטאל, ער האט אים זייער געדאנקט, אויף דויטשע שפראך געדאנקט אז ער איז געקומען, און ער האט פארשטאנען וואס האט ער צו טון, פארשטאנען אז ס'איז נישט קיין גוטע, ס'איז די מינוטן וואס ס'ענדיגט זיך, האט ער אראפגענומען זיין קאפל און לייגט עס אים אויפן קאפ אויף דעם איד, ער זאגט זאג מיר נאך ווארט בווארט, ער זאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ער האט נאכגעזאגט ווארט בווארט, בוועד האט דער איד צוגעמאכט די אויג. ער האט עס דערציילט און ער האט נישט אזוי געטראכט ווען ער האט עס דערציילט וואס וואס האט מיך געמאכט, איך בין צוגעגאנגען צו אים נאכדעם, איך זאג רבי שלמה דערצייל דא א מורא'דיגע מעשה, כ'האב זיי דא דערציילט, מוצאי שמחת תורה, א איד וואס האט געלעבט די גאנצע לעבן וויאזוי ער האט געלעבט, ער האט זוכה געווען אז יצא נשמתו באחד. דער איד האט זוכה געווען אז ער האט געענדיגט זיין לעבן און געזאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. ווייסט וואס דאס איז? די תשובה וואס איך גיי דיר מסביר זיין אין דעם איז, אויב איך וויל פאר מיינעטוועגן, דארף איך זען אז די קינד זאל צוריק קומען. אויב איך וויל אז מיין קינד זאל זוכה זיין צו קענען זאגן שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, און זיין פארבינדן מיטן אייבערשטן, איז נישט קיין חילוק צו איך גיי זוכה זיין צו איך גיי נישט זוכה זיין, איך דארף טון אלעס איך זאל זוכה זיין צו דעם, אבער נישט פאר מיינעטוועגן, פארן באשעפער'ס וועגן. און אויב איך לעב אז איך וויל די באשעפער, דארף איך אלעס טון פארן באשעפער. צו איך וועל זען, איך בין מתפלל איך זאל זען, עולמך תראה בחייך, הלוואי מען זאל זוכה זיין. ממילא בין איך נישט משקיע נאר אז איך גיי קלאר זען צוריק דאס קינד, איך בין משקיע ווייל איך דארף משקיע זיין, איך דארף זען זאל אלעס זיין אויפן בעסטע אופן, ער זאל קענען צוריק קומען. אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין, סייעתא דשמיא. אייער זון וואוינט דא אין ארץ ישראל? וואוינט אין ארץ ישראל. ער איז נאך חתונה געהאט? ער איז היינט אן די קשר, ער איז שטודירט היינט, לערנט פסיכאלאגיע, און ער וואלט געקענט זיין אויף א אנדערע פלאץ, ער זאגט עס קלאר, דאס וואס אונז האבן אים ארום גענומען, דאס זענען מיר מיט אים, מען האט אים געהאלפן וואס מען האט געדארפט, איז ער ברוך השם געזונט, ס'רופט זיך לשון קודש שפוי, יא. ער איז, ער איז, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט אויף ענגליש, ער איז, ער איז דא, ער איז נישט, נישט אויף drugs, ער איז נישט אויף טרינקען, ער איז נישט אין די גאסן, ער איז נישט משוגע, ער איז דא, ברוך השם. דאס אליינס איז זייער א גרויסע ברכה. דאס איז די עיקר זאך, ווייל מ'קען נישט זיין א איד ווען מ'איז משוגע. הייסט א משוגענע איד, מ'וויל דאך זיין א נארמאלע איד, איז דארף מען קודם זען די קינד זאל זיין נארמאל, אונזער ארבעט איז די קינד זאל זיין נארמאל, און אז ער איז נארמאל פון דא, אונז האבן אסאך קשר, אזויפיל, ליידער אזויפיל cases, איך קען זאגן אונז האבן געהאט שוין אפאר, א גוטע פאר טויזנט cases אונז זענען אריבער, מען זעט די אלע וואס גייען אין די וועג, פארשטייט זיך מען דארף לערנען די וועג, ס'איז נישט ווער ס'הערט א פאדקעסט און געענדיגט איך בין שוין געווארן א מומחה. ליידער איינע פון די זאכן וואס טוט מיך זייער זייער וויי, אז אין יעדע זאך מישט זיך אריין אזאנע חברה וואס זיי זענען גאר קליינע מומחים, און זיי רעדן זיך פון די גרעסטע מומחים, כ'האב איינער וואס רעדט צו מיר אסאך, קיינמאל נישט געקומען אבער ער האט זיך אפילו קיינמאל נישט געטראפן מיט מיר, אבער ער הערט אויס מיינע דרשות, און נישט מער און נישט ווייניגער, ער האט לעצטענס געדרוקט א קונטרס, און אפגעדרוקט רוב מיינע דרשות, אין זיין נאמען. בשמו. בשמו הטהור. און ער שיקט מיר עס אריין, און ער בעט מיך איך זאל אים געבן א הסכמה. א הסכמה קענסטו זיכער געבן, ס'איז אלס דיין זאכן. זאג איך אים, הער מיך אויס, אויב דו שרייבסט א הקדמה אז דאס איז גענומען אויף מיינע דרשות, און דו האסט עס איבערגעזעצט, כ'וועל דיר זאגן שכוח, אבער מארגן גיי איך דרוקן אין מיין ספר, דארף איך עס זאל זיין זיין מיינס, נישט עס איז דיינס. א כוונה וואס וויל איך אבער ברענגען, דער איד, ער מוטשעט זיך מיט א קינד, ער הערט מיך זייער אויס, ער הערט מיך אויס יעדע וואך, איך זאג דרשות יעדע וואך, מען הערט מיך אויס, ווער ס'הערט מיך אויס, און ער האט צוזאמגענומען זיינע דרשות און ער האט געלערנט די וועג, אבער ווען ס'קומט א שווערע מינוט, ווייסט ער נישט וואס צו טון, קען ער מיך אריינרופן, וואס טו איך אין אזא מינוט? איז אין אנפאנג האט ער נישט געציילט אז ס'רעדט פון א אייגן קינד, אבער צוביסלעך האב איך געכאפט אז ס'איז מ'רעדט פון א אייגן קינד, און זעסט דער גרויסער חכם, דו גייסט ארויס אין די גאס, ער גייט ווי א therapist, ער נעמט אויף מענטשן, פיין וואויל, אבער ווען דו האסט די פראבלעם ווייסטו נישט ווי צו ווי זיך אומצוגיין, און ווי ביסטו געווארן א מומחה? וויאזוי ביסטו מישסטו דיך אריין און דו זאגסט שטייסט דא און דו קומסט, און ליידער עס טוט מיך זייער וויי די נושא, ווייסט דא אסאך זענען געווארן אין די נושא, א טאטע ער איז אריבער די וועג און ער איז געגאנגען האט אביסל געלערנט, אבער האסט קיינמאל נישט געטון אין חינוך, דו ווייסט נישט וואס הייסט חינוך בכלל, דו ביסט געווען אין דיין ארבעט, ווייסט נישט וואס דו האסט געטון, וואס האסטו מיט חינוך, דא רעדט מען פון חינוך, ס'איז חינוך, עס רופט זיך עס אויף ענגליש, ביי אונז רופט זיך עס חינוך Education? וויאזוי הייסט עס? Education? דענק נישט יעצט אויף די מינוט, כ'מוז באלד דערמאנען. Teaching? ניין. חינוך במשבר. Crisis חינוך. אה, okay. מ'רעדט פון crisis חינוך, אבער מ'רעדט פון חינוך. ס'איז חינוך, אבער crisis חינוך. חינוך, אבער חינוך במשבר. דארף זיין א מחנך, דארפסט טון אין חינוך, האסט געדארפט, איך האב געלערנט. איך האב געלערנט יארן חינוך, איך האב געלערנט די נפש, איך האב, איך גיי נישט שטאלצירן און ארויסברענגען אלע מיינע תעודות וואס איך האב געלערנט. אבער איך האב געלערנט, און ווען איך ארויסברענג מיינע תעודות, איך שטאלציר זיך נישט מיט דעם, ס'איז נישט מיין כבוד אז איך האב עס געלערנט, איך האב עס געלערנט צו פארשטיין, איך האב עס געלערנט צו קענען, צו קענען העלפן נשמה'לעך, אבער איך גיי נישט אין מיין צימער, עס קומען צו מיר, עס נישט זען, איך האב מיין צימער נאר ספרים, איך זוך נישט צו לייגן די וואס איך האב געלערנט און וואס איך האב שטודירט, וואס איך האב ארויסגענומען אלע license וואס איך האב, נישט דאס איז, נישט דאס איז מיין, אבער איך האב געלערנט, איינער וואס האט נישט געלערנט, ווייל דו האסט געלערנט א שיטה, און ביסט געווארן א מומחה, עס טוט מיך זייער זייער וויי, עס האט מיך אזוי בדרך אגב אנגעכאפט. איר האלט אז ס'קען שאדן מאכן? מען מאכט שאדן. מען מאכט שאדן. אויב גייט מען נישט צו די ריכטיגע מענטש. פארוואס? ווייל ווען מען ווייסט נישט וואס צו זאגן, אדער זאגט מען אויף אלעס יא, אדער אויף אלעס ניין. לאמיר נעמען א ביישפיל, איך רעד דא פון א זייער איידעלע נקודה, פון מיידלעך. ליידער ליידער מאכט זיך אסאך שטיבער, איך קען היינט זאגן די פראצענטן, נישט ווייניגער אינגלעך ווי מיידלעך, מען מוטשעט זיך די זעלבע זאך. די זעלבע זאך? זייער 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 ווייטיג, ס'איז א ווייטיגע זאך אזויפיל מיידלעך מוטשען זיך היינט, על כל פנים. ס'טוט מער וויי ווי ביי די יונגעלעך? מ'טרעט א מינוט, נאך א מינוט איך עס אויף דעם ענטפער בלי נדר. נעם א נושא פון צניעות, וויאזוי אננעמען א מיידל? אויב דו זאגסט יא, אלעס יא, א מיידל דרייט זיך אין שטוב די אייבערשטער זאל אפהיטן נישט ערליך, יא לאז איר לאז איר לאז איר, קענסט עס נישט טון, ס'איז נישט מעגליך. נעם איינער וואס דארף א הונט, דא משפחות זענען אנגעקומען צו מיר און זיי דארפן א הונט ווייל די דאקטער האט געהייסן מען דארף א הונט. ווייל ס'איז גוט פאר די קינד. ווייל ס'איז גוט פאר די קינד. איז די טאטע האט זיך געצויגן אויף א אנדערע געגנט וואס ער קען עס באווייזן. נעם א טאטע וואס וואוינט אין א קליין שטיבעלע פון צוויי שטיבן, צוויי room, rooms זאגט מען ביי ענק? צוויי, יא יא. און און ער האט א dining room מיט צוויי rooms, ער האט נישט ווי זיך צו רירן, און אים ברענג אים א הינטל אין שטוב אריין, ער קען נישט, ער איז נישט מיט, ער קען עס נישט באווייזן. חוץ פון דעם וואס די שכנים, די בושות. די שכנים און די בושות, נישט יעדער איינער קען באווייזן. איך האב היינט געזאגט פאר א טאטע, היינט האב איך געזאגט פאר א טאטע, ווילסט מיך פאלגן, ווילסט ראטעווען דיין קינד, גיי אריבער וואוינען א אנדערע געגנט. טאטע האט עס געהערט, יא, ער גייט עס אננעמען, ער מוז, ווייל זיין קינד מוז זיין א אנדערע פלאץ. פיין, אבער נישט אין יעדע פלאץ וועסטו קענען זאגן די תשובה איז אלעס יא. איינער וואס קען נישט, ניין, דיין קינד דארף א הונט, זאלסט נישט קוקן אויף די שכנים, זאלסט נישט קוקן אויף גארנישט, ברענג אים אריין א הונט. יא, האסט געהאלפן די קינד אין איין מינוט, האסט אים געגעבן א הונט, אבער די שכנים זענען געקומען און זיי האבן באזיגלט דעם טאטן און די מאמע און די טאכטער, און געזאגט פאר די טאכטער בעסער זי זאל שטארבן און זי זאל נישט מוטשען די אלע שכנים דא. און וואס האט געהאלפן די גאנצע הונט? די גאנצע הונט איז געווען דא כדי צו ראטעווען די קינד, אבער אז די שכנים האבן נישט געוואוסט ווי עס צו באהאנדלען, און עס האט געבילט און געמוטשעט אין א היימישע געגנט, אפילו אויב ס'בילט נישט, די די מציאות, די מציאות איז נישט, היימישע אידן דרייען זיך נישט מיט הינט, אפילו אפילו אפשר אין שטעטל האט מען יא, איך גיי נישט אריין אין דעם, אבער ס'זעט נישט, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך וואס און אפילו ווען מ'דארף יא, דארף עס זיין, מ'דארף וויסן וויאזוי, און ממילא דער וואס קען נישט די מנוחה, ווייסט נישט ווען צו זאגן יא, ווייסט נישט ווען צו זאגן ניין. וואס געשענט? איך האב אזאנע וואס גייען צו כל מיני פלעצער, גייען צו אזאנע חברה, אבער ווען ס'קומט די שווערע מינוטן קומען זיי מיך פרעגן. און איך ענטפער, ווייל איך וויל ענטפערן, איך קען נישט, אבער אסאך מאל טראכט איך ביי מיר, ווי ביסטו א גאנצע צייט? קום לערן די וועג! איינע פון די זאכן וואס איך האב געזאגט פאר עלטערן, אז דו קומסט צו מיר איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, וועסט לערנען די וועג, וועסטו מיך נישט דארפן האבן, וועסט אליין פארשטיין די וועג, איך וועל דיר געבן די כלים ווי אזוי צו לעבן און און ריכטיג אנקומען, און אסאך מאל, ברוך השם, זעט מען די קינדער צוריק, ווען מען גייט נישט סתם, נאר ס'איז געלערנט ריכטיג, מען זעט די קינד צוריק, אויף א געוויסע מאס, יעדער איינער אויף זיין וועג, די אנדערע קינדער אין שטוב לעבן זענען א חלק פון די זאך, די שלום בית ווערט אוועקגעשטעלט, ס'איז נישט נאר די קינד, די קינד, ס'איז די גאנצע זאך ארום און ארום, ווען מען קומט סייעתא דשמיא אויף די ריכטיגע וועג לערנט מען אלעס, די גאנצע זאך צוריקשטעלן, פארשטייט זיך ס'איז די תורה'דיגע וועג, מען דארף אמאל גיין צו א דאקטער, צו עס איז א פסיכילאג, צו עס איז א פסיכיאטער, זעמער דא, אונז ווייסן ווי צו שיקן, נישט גיין סתם, און און מען דארף פראבלעם מיט די מוסדות, אמאל איז דא פראבלעמען מיט די מוסדות, אז איך קום איך קום אין א מוסד און איך זאג איך בין דא אין די בילד, זאגט מען אה דו ביסט דא אין די בילד, הערט זיך עס אנדערש, דו קומסט, דו נעמסט די גאנצע זאך, די גאנצע case ארום און ארום, נישט נאר איין פינטל, נאר די גאנצע זאך, און דאס איז א גרויסע חלק פון די אנטוויקלונג פון די גאנצע זאך. one second one second ווארט א מינוט פאר דו גייסט צוריק צו די episode מאך זיכער אז דו follow סט מיין status די phone number איז nine two nine seven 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 five four two five nine two nine seven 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 five four two five און by the way אויב האסטו נישט קיין אינטערנעט access אדער דיינע קינדער ווילן הערן טיף טיף פאדקעסט און זיי האבן נישט קיין וועג צו הערן אויפן אינטערנעט number one אשריכם פאר דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט good for you דער וואס זוכט צו הערן די hotline פון טיף טיף פאדקעסט קען רופן six zero five four seven seven one eight eight eight, די phone number איז 605 477 1888, יעצט גיי צוריק צו די episode און enjoy. וואס איז די גרעסטע טעות וואס עלטערן מאכן וואס ס'ברענגט צו אז אין די עתיד איז דא גרויסע פראבלעמען מיטן קינד? לאמיר א מינוט צוריק גיין, פריער האב איך גיי עפעס צו סאך ענטפערן, וואס האב איך געזאגט פריער איך וויל ענטפערן? ס'איז א נקודה וואס מ'גייט מ'גייט צוריק איך וועל דיר באלד מסביר זיין. כ'געדענק נישט אבער אויב ס'קומט צוריק. מיר דארפן צוריק גיין. עפעס וואס איך וויל זאגן, כ'וועל זיך באלד מסביר זיין. וואס קענען טון עלטערן? ווען דו נעמסט א אינגערמאן, אויב איך מעג דיך פרעגן ווי אלט ביסטו? 31. שוין אריבער די דרייסיג? יא. מיט צוויי יאר צוריק, ביי 29, וויפיל האט דיר אינטערעסירט די עתיד פון דיינע קינדער? אסאך, אבער ווייניגער ווי היינט. האסט גוט געענטפערט. אסאך, אבער ווייניגער ווי היינט. ווי מער עלטער דו ווערסט, די קינדער ווערן גרעסער, הייבסטו אן מער צו טראכטן, כך היא דרכו של עולם. רוב אינגעלייטלעך אין די ערשטע 10 יאר טראכטן נישט. ס'פארט, די באן פארט. ווי שטעלט מען זיך אפ? ווען עפעס הייבט אן צו עקען. ווילאנג אלעס פארט, פארט. איז דא אסאך אסאך מאל וואס ער האט 10 קינדער, און ניין קינדער איז אלעס געפארן, און די צענטע קינד מאכט פראבלעמען, און די 10 קינד איז געפארן, טאטע אפילו נישט געטראכט, ס'איז געפארן אלעס גלאטיג. ביי די צענטע קינד, דארט האט זיך אפגעשטעלט און אנגעהויבן צו שרייען חי וקיים, וואס איז געשען דא? איז ווערט א צעלאזט אויף די קינד. פשט אז מ'האט נישט איינגע. נאכאמאל, איך וויל נישט באשולדיגן עלטערן, איך וויל נישט חלילה, אונז דארפן געדענקען אז די א חלום מיינע וואס איך האב, אז יעדע מחנך און יעדע טאטע זאל לערנען, קום לערנען, איך האב א הלוואי זאל זוכה זיין צו הילף וואס זיי קענען דרוקן מיין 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 מיינע געדאנקען און חינוך, וואס אין מיין פארשטאנד איז אז יעדע אינגערמאן דארף עס אריבערגיין, פאר דו האסט קינדער, פאר דו הייבסט אן צו ברענגען קינדער אויף די וועלט, לעבן, וואס הייסט חינוך? פארוואס ברענגסטו א קינד אויף די וועלט? פארוואס האב איך געברענגט א קינד אויף די וועלט? איינער האט דריי קינדער, איינער האט פינף קינדער, איינער האט איין קינד, איינער האט 12, איינער האט 16, איינער האט 18, יא? איך קום פון א שטוב פון 16 קינדער. פארוואס האט מען געברענגט קינד? אמאל האט מען געזאגט מען ברענגט קינדער א נקמה אין היטלער. יא, ביי די שמחה ליגט מען נערן, יעדע קינד איז א נקמה אין היטלער. און אז די קינד גייט נישט אין די ריכטיגע וועג, ווארפט מען אים צו היטלער. אנטשולדיגט איך זאג עס אזוי שארף. אוי דאס איז א גוטע ווארט. עס איז א פחד. ס'איז שארף אבער ס'איז גוט. ס'איז א פחד, אבער מען ברענגט נישט קינדער א נקמה אין היטלער. אונז ברענגען קינדער זאלן זיין סאלדאטן אין די ארמעי פון הייליגע באשעפער. דאס איז אונזער תפקיד. ס'ליגט, איך מיין אז ס'ליגט דא עפעס טיפער וואס איר האט מרמז געווען. איך ווייס נישט אויב איך מעג עס זאגן. איך גיי עס זאגן, אפשר וועט מען ארויסשניידן, איך ווייס נישט. די די גאנצע מחשבה פון ברענגען קינדער צו נוקם זיין אין היטלער, אויב די מענטש האט נישט גענוג ישוב הדעת פאר דעם, אפשר זאל ער ברענגען אביסל ווייניגער נקמה אין היטלער. זייער שארף געזאגט. 100%. מען דארף עס זאגן. ברענג נישט קיין קינדער פאר נקמה, קיין נקמה אין היטלער. ברענג נישט קיין קינדער א נקמה אין היטלער. ס'איז נישט קיין ריכטיגע וועג. נישט דאס איז נישט דאס די רצון השם. ס'קומט נישט פון קיין פון קיין בריאות'דיגע פלאץ. ממש אזוי. ס'איז נישט געזונט. אונז דארפן ברענגען, אונזער תפקיד איז אונזער משליחים. איך זאג די ליובאוויטשער נעמען די שליחות, ס'איז נישט זייערס. ס'איז אונזער יעדער איינער. די ברסלב'ער נעמען די תיקונים. די תיקון אויף די וועלט יעדער איינער אונז האבן שליחות און תיקון א גאנצע צייט. יעדע טאטע יעדע מאמע האט א שליחות און האט א תיקון אויף די וועלט. איך גלייב אין מיין אין מיין אמונה אז ווען מען זאל לעבן מיט די שליחות און מיט די תיקון העט מען זיך ווייניגער גט'ן, מען וועט זיך ווייניגער קריגן, מען וועט יא יעדער איינער יעדער איינער קען זיך גט'ן, יעדער איינער קען טרעפן עצות און סיבות און וועגן פארוואס זיך צו גט'ן, אבער אויב איך ווייס איך בין בשליחות אויף די וועלט, איז דאס אז מיין ווייב איז אנדערש ווי מיר און איך בין אנדערש ווי מיין ווייב, דאס איז א חלק פון מיין לעבן. דאס אז מיינע קינדער גייען אנדערש ווי מיר און מיינע קינדער פארשטייען מיך נישט, דארף איך אויף מיר ארבעטן. אז איך זע ביי מיינע קינדער, מענטשן פרעגן מיך, איך האב א מורא'דיגע התנגדות צו קריטיזירן. קריטיק, מען זאגט אז מען זאגט קריטיק אויף א גוטע אופן, דאס איז א גוטע זאך. איך בין זיך מתנגד. איך זאג אז קריטיק איז בכלל נישט קיין געזונטע זאך. וויאזוי זאגט מען פאר א ווייב, פאר א קינד? מען זאגט נישט. מען זאגט נישט. מען לאזט עס גיין. מען זאגט נישט. דארף מען זאגן קריטיק? ווער האט מיך געשטעלט צו זאגן קריטיק? ווען איך וויל זאגן זאכן, גוטע זאכן, ביי די שבת טיש, וועל איך דערציילן שיינע מעשות, כ'וועל פרעגן שיינע שאלות, כ'וועל ברענגען די געדאנקען אז ווער ס'וועט וועלן, עט הערן, און ווער ס'וועט וועלן, עט ער דערהערן. אבער ווען איך גיי זאגן קריטיק, העלפט עס מילא נישט. דו גייסט פון די אנדערע וועג, מאכסט חיובי, פאזיטיוו. נאר פאזיטיוו. okay. נישט נעגאטיוו. אבער אבער ווען מאכסט א דגוש אויף א געוויסע פאזיטיוו זאך, פארשטייט מען אז די הפך פון דעם איז נעגאטיוו. זייער ריכטיג, אבער כ'וועל עס אויך נישט זאגן אויפן פלאץ. אין די חובת התלמידים זעהט מען אסאך קריטיק דארף מען נישט זאגן אויפן פלאץ. א קינד האט געטון א עוולה. אויב איך וועל שווייגן עט ער זיך לערנען. דאס איז א געוואלדיגע טעות. אויב דו וועסט שווייגן און עס אין צוויי וואכן ארום אריינברענגען די געדאנק אויפן ריכטיגע וועג, עט עס דיין קינד ארייננעמען אין זיך און עס וועט זיין אריינגעבאקן. אן די כעס אן די פעטש. פארוואס ווען איך רעד צו דיר אז איך האב דיר יעצט אז דו האסט געטון צו עוולה, האסט מיר געגעבן א פאטש, יא, צוויי קינדער, געגעבן א פאטש, און איך גיי איך זאג פאר דעם קינד מוסר, זיין הארץ איז יעצט פארשטיינערט, ער האט יעצט א שטיינערע הארץ, זאג אז ס'איז ארומנומען מיט ווייטונג, זאג וואס דו ווילסט, אבער דו רעדסט אפילו פון, דו ביסט פארווייטיגט, רעדסטו נישט פון הארץ, רעדסט פון כעס, ער איז יעצט. פארווייטיגט, הערט ער דיך נישט, גייסט נישט אריין אין זיין הארץ, נישט קיין דברים היוצאים מן הלב, ס'איז נישט קיין נכנסים מן הלב. גייט אריבער צוויי וואכן, ער ווייסט שוין נישט, ער האט אפילו נישט געדענקט וואס דו האסט געטון. איך האב א באקאנטע איד וואס דרייט זיך ביי מיר, א איד דרייט זיך ביי מיר זייער אסאך, דערציילט ער מיר אזא מעשה, ער איז שוין עלטער, נישט קיין אינגערמאן, ער איז א איד פון עטליכע זעכציג, זיין טאטע האט געהאט א מנהג אז יעדע ראש חודש פלעגט ער געבן פאר די קינדער געלט, טאשן געלט, יעדע חודש. ער האט געהאט באזונדער א זאך אז ער פלעגט געבן פאר גוטע אויפפירעכץ במשך די חודש פלעגט ער צולייגן אפאר גראצעס, געווען אזא פיינע מנהג. איינמאל זאגט ער, ער איז געווען די עלטסטער, ער קומט ראש חודש און אלע שטייען אין די רייע, מען געבט יעדער איינער קומט אריין אין טאטן אין צימער, יעדער איינער מכבד געווען, נישט נישט קעגן אלעמען, יעדער איינער פאר זיך, און ער געבט און דארף אים געבן. ער קומט אריין און ער זאגט אים, אברהם, וואס זאגסטו, עס קומט דיר די חודש? אזוי ווי יעדע חודש, טאשן געלט. ניין, די חודש קומט דיר נישט. פארוואס טאטי? דו געדענקסט אז יענע וואך די מאמע האט דיר צוגעגרייט א טעלער זופ, און געגאנגען עסן, פלוצלינג האט א חבר דיך גערופן, האסט אפילו נישט געטראכט, געגעבן א קער איבער די גאנצע טעלער זופ, און דו ביסט אנטלאפן צו דיין חבר. ווער האט געדארפט ריין מאכן? מאמי. ביסט א גרויס קינד, פארוואס האסטו נישט ריין געמאכט? איז יעצט קענסטו נישט באקומען דיין טאשן געלט, אבער יא, אם ירצה השם וועסטו דיך אויפווייזן, ביז א וואך צוויי, אז דו האסט געכאפט און האסט פארשטאנען וואס דו האסט געטון, וועסט פאררעכטן, אז דו וועסט זיך פירן ווי עס דארף צו זיין, וועסטו עס באקומען, אבער יעצט קען איך דיר עס נישט געבן. זאגט ער מיר, ער איז שוין, ער איז שוין היינט איבער זעכציג, זאגט ער מיר, קוק וואס מיין טאטע האט מיר, איך בין געווען א אינגל פון עלף צוועלף יאר, עס האט מיר אריינגעבאקן אין הארץ אריין, אז דו טוסט א עוולה, טוסט א זאך אפילו בטעות, דארפסט פאררעכטן. ער האט מיר נישט געשלאגן, ער האט מיר נישט מעניש געווען, און נישט אויפן פלאץ, א וואך שפעטער. און זאגט ער צוויי וואכן שפעטער האב איך באקומען מיין געלט, איך האב באקומען מיין געלט, איך האב עס נאר באקומען צוויי וואכן שפעטער, אבער די געדאנק איז געווען, נישט מיט כעס, מיט א רואיגקייט, מיט א געשמאקייט. איך האב עס געזען אין חינוך, ווען איך בין געווען א מחנך אין אלע, איך בין געווען אין פאקט אין אלע, אין חדר, אין קליינע כיתות, גרעסערע כיתות, איך זע עס אין שטוב, אז מען לערנט זיך אויס, מען זאגט נישט קיין קריטיק, די קינדער פילן זיך באקוועם. ס'איז אזא געשמאק איינע פון די חלקים וואס מ'האט פריערט גערעדט וועגן די חיבור, קינדער דארפן נישט ציטערן, טאטע קומט אהיים און דא גייט זיין די פאליס איז דא, ניין ניין, ס'איז געשמאק, טאטע איז א געשמאקע זאך, מ'דארף אמאל זאגן, okay, ווארט, קום צו שבת טיש, רעד ארום, ברענג שיינע מעשות, נעם פון די פרשה, פרעג שאלות, ברענג די קינדער זאלן רעדן, ברענג ארויס די געדאנק פון אנדערע סארטן וועגן, וואס די קינדער זאלן זיך לערנען די וועג, און דעמאלטס וועלן זיי זיין אין דעם און זיי וועלן עס לעבן, איך געדענק מיין זיידע פלעגט אונז זאגן קריטיק, מיין זיידע לעבט שוין פון זייענדיג ר' שייע שנעוועל, געווען א גאון א צדיק, א ער איז געווען געוואוינט אין א שטעטל ס'הייסט געהייסן בני רעים דא אין ארץ ישראל, שפעטער איז ער געווען אין בעלז ראש בית דין, א איד איז נאך פארן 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 קריג געווען א שס איד, מושג, זיין מיין גאנצע לעבן פון חינוך האב איך ביי אים אסאך אסאך יונק געווען, איך האב פלעג אים פרעגן אונז האבן דאך געלערנט חינוך און מ'האט געהאט שווערע חינוך, אונזערע חינוך אין אונזערע צייטן האט מען געגעבן מכות רצח ברוך השם, און איך פלעג אים פרעגן זיידי דאס איז די וועג? אזוי זאגט ער מיר ניין, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. ס'איז געווען א קריג, געווען א ערשטע וועלטס קריג, א צווייטע וועלטס קריג, און די קינדער די אידן זענען נעבעך געוואלגערט אנגעקומען צו, אבער דאס איז נישט די וועג, זיין מהלך איז געווען דאס איז נישט די וועג. על כל פנים, ווען ער פלעגט מיר זאגן קריטיק, ער האט געקענט זאגן מיט אזא כ'האב דיך אזוי ליב, מיין טייער קינד, מען פלעגט, ווען ער האט געזען זאגן קריטיק, האט ער געזאגט, מיין טייער קינד, וויאזוי מאכסטו אזא זאך? האסט געזען ווי ס'טוט אים וויי, האסט געזען ווי ער רעדט צו דיר, ער האט נישט געקענט זאגן קריטיק ווייל ער האט אנגעשריגן, האסט געזען אז איין שטיק הארץ רעדט צו דיר, אז ער איז שוין נישט דא 22 יאר און איך בענק זיך צו זיין קריטיק, איך בענק זיך, איך געדענק אז אלס בחור אונז פלעגן וועלן טון זאכן צו באקומען קריטיק ווייל האסט געזען זיין הארץ, און דאס איז געזאגט, ס'איז נישט געזאגט קריטיק, ס'איז געזאגט הארץ, און ווען דו גייסט זאגן אויף אזא וועג קריטיק, זייער גוט, אבער על פי רוב זענען מיר נישט דארטן, ווען נישט דארטן איז ווארט האלט דיך איין, אה ס'איז זיך שווער איינהאלטן, דאס איז חינוך, חינוך איז ארבעטן אויף זיך נישט אויף די קינדער. דאס איז א חידוש. דאס איז די מציאות. איך בין די שבת געווען אויף א פלאץ וואס הייסט תקוע. תקוע איז דא, מ'קען דארט זען די בארג פון הורדוס. וואס מיינט די בארג פון הורדוס? וואס הייסט די בארג פון הורדוס? כ'האב אויך נישט געוואוסט. הורדוס האט געבויעט א בארג. ער האט געברענגט איך ווייס נישט וויפיל טויזענט קנעכט, און מ'האט געברענגט זאמד, מ'האט געבויעט א בארג. ער האט געוואלט זיין נישט לעבן נישט אין ירושלים ווייט פון ירושלים, ער האט דארט געבויעט א געמאכט א הויכע בארג, געבויעט א בארג פשוטו כמשמעו, די בארג איז דא ביז היינט. געבויעט א בארג, און ער האט עס געמאכט גלייך אויבן, נישט קיין שפיציגע בארג, ס'איז גלייך, ער האט געבויט א גאנצע פאלאץ, און אויבן האט מען געמאכט אויבן דארט האט מען געמאכט א הויכע, דאס הייסט א מצפה, מען זאל קענען זען, קענען אריינזען קיין קיין ירושלים, דאס איז געווען זיין זיין, און איך האב מיך מתבונן שבת געזיצן ביי די פענסטער און געקוקט אויף די בארג, טראכט, וואס האט די מענטש אונז געלערנט? ער איז געווען א שולט, ער האט דאך גערצח'עט אזויפיל פון כלל ישראל, געווען געווען א שלעכטע מענטש, אין די מציאות אין די היסטאריע ווייסט מען אויך איז געווען א רשע מרושע, שפעטער האט ער געבעטן א תיקון, האט אים בבא בן בוטא געזאגט גיי בוי די בית המקדש האט ער געמאכט א תיקון, אבער ער איז געווען א שלעכטער, ער האט איינגעקראצט אין כלל ישראל מען זאל זען וואס בלייבט פון א שולט, וואס בלייבט פון א שולט? מען זאל וויסן אז ער איז געווען א שולט, א רשע מרושע. אונז אין חינוך דארף מען איין זאך וויסן, איך בין נישט קיין פאליס, איך בין נישט קיין מושל, איך בין א מנהיג. א מנהיג פירט זיך אויף מיט א מלכות'דיגע וועג, מיט א קעניגרייך. קעניגרייך איז א געשמאק, אז מיין קינד זאל וועלן מיך מכבד זיין, מיין קינד זאל וועלן גיין אין מיין וועג, ס'זאל וועלן געשמאק זיין, אה, די וועג פון מיין טאטע, דאס איז די וועג וואס ברענגט צום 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 הייליגן וועג צו די תורה'דיגע וועג, נישט ער זאל האבן א פחד און א יראה און און וועלן אנטלויפן. איך פלעג זאגן אין חדר, מאכט זיך א מלמד וויל אמאל ארויסגיין אויף א שעה, פלעג איך זאגן פאר גרויסע קינדער, בפרט פאר גרויסע, אפילו קלענערע קינדער, איך גיי יעצט ארויסגיין אויף א שעה, איך האב נישט געברענגט קיין ממלא מקום, אויב וועלן ענק זיך אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, ענק קענען אויפווייזן אז ענק זענען ווי עס דארף צו זיין, דער מנהל וועט גארנישט הערן, קיינער וועט גארנישט וויסן, וועל איך עס קענען מאכן נאכאמאל. אבער אויב נישט וועל איך עס נישט קענען מאכן. פשט ליגט דא א מורא'דיגע געדאנק, איך נוץ אסאך די ווארט פון רבי שמשון רפאל הירש, ברענגט אין א בריוו וואס זיינע ער האט געשריבן פאר זיינע אויף זיינע עלטערן, דריי חלקים אין לעבן, און ס'איז איינע פון די שטארקע יסודות וואס אין חינוך, ממש פון די שטארקע יסודות, שומרי, מדריכי, ידידי. כ'האב עס אריינגעטייטשט אין די ווערטער המלאך הגואל אותי זאגט מען ויקרא בהם שמי ושם אבותי, וויאזוי קען מען אריינקראצן שמי ושם אבותי, שמי איז שומרי, מדריכי, ידידי. שומרי זאגט ער, ביז א געוויסע עידזש פון א קינד בין איך זיין שומר, כ'דארף אויף אים היטן, ער קען נישט אליין. קען זיך נישט באוועגן אליין. ניין צו צען צו 11 ווי א קינד וואס איך דארף זיין, איך בין זיין היטער, יעדע טריט און שריט מוז איך זיין, טו אזוי, טו אהער, די קינד איז נאך אונטער אינגאנצן אונטער אונז, דעמאלטס בין איך א שולט, איך בין שולט אויף אים, די קינד קען נישט אליין. ס'קומט א געוויסע צייט, די קינד ווערט עלטער, און מ'דארף פארשטיין יעדע קינד אנדערש, וואס איך גיי אריבער, איך ווער פון א שומר צו א מדריך, איך לערן אים די וועג, איך לערן אים ער איז זיין אייגענע שומר, איך געב אים אריבער די כלים וויאזוי ער זאל אויף זיך זיך היטן, און איך זאג אים אזוי איך האב דיר פריערט געזאגט, וויסטו איך קען זיך אויף דיר פארלאזן, איך גיי אמאל ארויס פון שטוב, איך זאג פאר מיין זון, איך קען זיך אויף דיר פארלאזן? גייסט זיך נישט קריגן? ביסט א ריכטיגער שומר? ווילסט איך זאל זיין דיין שומר? ניין, ביסט שוין גענוג גרויס, איך דארף נישט זיין דיין שומר. איך געב אים די כלים אז ער זאל זיין א שומר אויף זיך. איי, ס'געלונגט נישט? okay, מאך איך עס נאכאמאל. ס'איז נאכאמאל נישט געלונגען? מאך איך עס נאכאמאל. ביז ער לערנט זיך אויס אז ער ווערט א אייגענער שומר. אבער איך בין זיין מדריך. ער ווערט נאך עלטער, בין איך שוין נישט קיין מדריך אויך נישט, איך ווער א גוטער פריינד, א ידיד. זאגט אויף זיינע עלטערן האבן אים געבויעט אזוי געוויסע צייטן ביז א געוויסע צייט איז געווען שומרים, פון א געוויסע צייט זענען זיי געווארן מדריכים, און פון א געוויסע צייט געווארן ידידים און בלייבט ידידים די גאנצע לעבן. א ידיד, דו ווייסט אז דו זאגן דיין ידיד קריטיק און ער וועט דיך אפלאזן, וועסטו אים נישט זאגן קיין קריטיק, ווייל דו ווילסט ער זאל בלייבן דיין גוטע פריינד. אז דו ווייסט אז דיין קינד אז דו וועסט אים קריטיקן וועט ער דיך אפלאזן, איך האב אסאך פעלער פון חתונה געהאטע קינדער, היינטיגע היינטיגע דור, לאמיר רעדן א נושא וואס איז קען זיין אז ס'איז צו, איך האב עס שוין גערעדט ערגעץ אז איך האב נישט קיין, איך מיין אז מען קען עס רעדן, היינטיגע אינגע דור, אסאך פון די קינדער, פון די חתונה געהאטע קינדער, ביי אונזערע קרייזן, חסידישע קרייזן, פלעגט איז ביי אונז בנפש, בדם ובנפש, ס'איז ממש יהרג ואל יעבור אז מען זאל זיך שערן נאך די חתונה, די ווייבער זאלן זיך שערן נאך די חתונה, ס'איז א זאך וואס איז גייט בנפש, און ס'איז ליידער דא אין אינגע דור האלט נישט ביי דערביי, זענען נישט דארטן. אסאך, אסאך אסאך. זייער זייער אסאך. און עלטערן קענען עס נישט איבערטראגן. און מען קומט און מען פארפירט און מען קערט איבער א וועלט און מען שרייט, דו ביסט מורא'דיג גערעכט, איך בין מיט דיר, איך בין אויך א טאטע, איך ווייס ס'הייסט חתונה געהאטע קינדער, און איך פארשטיי דיר זייער זייער גוט, ס'טוט דיך מורא'דיג וויי, איך פארשטיי דיר, אבער דו ווילסט זיין א גוטער פריינד, צו דו ווילסט זיין א מושל? קומט צו מיר א טאטע, איך האב געלט, איך וועל מאכן, האסט געלט? אין איין מינוט קען די אייבערשטער מאכן אז ס'איז נישט קיין געלט, ס'איז נישט דיינס, די געלט איז נישט דיינס, רעדסט דיך איין אז ס'איז דיינס, כוחי ועוצם ידי, די אייבערשטער איז כוחי ועוצם ידי, נישט דו. אונז זעמער ידידים פון אונזערע קינדער, דארף זיין גוטע פריינד, אפילו די קינד גייט נישט אין די ריכטיגע וועג יעצט, און ער טוט א זאך וואס איז קעגן דיין רצון, דו ווילסט ער זאל בלייבן אלע יארן, דו ווילסט עס פעסטיגן אז ער זאל בלייבן אלעמאל אין די וועג וואס דו ווילסט נישט ער זאל גיין, קריג דיך מיט אים, וועסט דיך שלאגן מיט אים, וועסט אים ארויסווארפן, איך האב באקומען אמאל א טעלעפאן פון א מאמע, א געוואלד, די אייבערשטער זאל אפהיטן, ווייסט איר הרב שנעעבאלג, מיט אייער וועג ברענגט איר א חורבן אויף די וועלט, וואס ברענג איך א חורבן אויף די וועלט? מיין טאכטער איז געקומען אהיים צו מיר אין שטוב און האט אנגעטון די קינדער אזאנע מלבושים וואס עס געפעלט מיך נישט, וואס איז מאדערן, און אז די קינדער גייען יעצט אנגעטון אזוי מאדערן, ווער ווייסט וואס איז זיין, זאג איך איר, האט זיך פארגעשטעלט ווער זי איז, זאג איך איר רעבעצן פלונית, הער מיך אויס, דו זאגסט אז די וועג איז נישט ריכטיג, okay, הרב שנעבערג איז שולדיג, האסטו געטראפן וועמען צו באשולדיגן, אבער ווילסט דיין טאכטער זאל גיין ווייטער אין די קרומע וועג, אדער דו ווילסט זאל גיין אין די גוטע וועג? דו ווילסט דיין טאכטער זאל איין טאג זיך כאפן און ווערן געזעצט און זאגן וואו מיין מאמע איז גערעכט? אדער דו ווילסט זאל אלעמען זאגן מיין מאמע איז א משוגענע און א שלעכטע? דו ווילסט אז זאל זיין אזוי ווי ליידער איך האלט מיט פעלער וואס די אייבערשטער זאל אפהיטן א מאמע מאכט צו די אויגן און די קינדער זאגן ברוך השם אז די מאמע האט צוגעמאכט די אויגן? כ'האב יעצט, כ'האלט יעצט מיט א משפחה, יעצט יעצט, א מאמע וואס איז נאך פלוצלינג אוועק, דריי טעכטער האבן אין די שבעה מודיע געווען פאר די מענער גייטס אונז ווילן אונז ווילן נישט וואוינען מיט ענק, זיי ווילן א גט, און זיי ווילן נישט זיין ערליך. דריי שוועסטערס? דריי שוועסטערס. די מאמע האט פאר זיי געהיטן, זי איז געווען א מורא'דיגע fighter. זיי האבן מורא געהאט אדער נישט געוואלט וויי טון די מאמע? ניין זיי האבן מורא געהאט פון איר. זיי האבן מורא געהאט פון איר. אזוי ווי זי האט צוגעמאכט איז זי אבער פלוצלינג צוזאמענגעפאלן, און אין די שבעה מאכן זיי שוין יעצט וואס זיי ווילן. ווי אלט זענען די פרויען? אינגע ווייבלעך, ביי די דרייסיג, ארום דרייסיג יאר. וואס האסטו אויפגעטון? וואס האסטו אויפגעטון? דאס איז נישט קיין חינוך. דאס איז נישט, אזוי ווייסט מען, מען נעמט א הונט און מען לערנט אים אויס, אבער א הונט בלייבט א הונט, חלילה, עס איז נישט, אונזערע קינדער זענען נישט קיין הונטן. מען דארף וויל אריינברענגען חינוך, חינוך איז לערנען אז די קינד זאל וועלן גיין מיט דעם, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו, זאל עס נישט אפלאזן. אבער קוק וואס שטייט דא אין די פסוק, גם כי יזקין, ווען ער וועט ווערן עלטער, ער האט זיך אוועקגעזעצט אין זקן שקנה חכמה. אין די אינגע יארן מאכן קינדער mistake, אונז האמיר אויך געמאכט mistake. לאמיר זיך דערמאנען, איך קוק אויף מיר, און איך קוק, איך זיץ אסאך מאל מיט עלטערע אידן, און וואס האבן נישט די פחד און זאגן, יא, איך בין אויך געווען אינג, איך האב געמאכט א mistake. דעמאלטס מיין mistake איז געווען נישט אזוי ווי היינט. אה, עס האט זיך געביטן די דור, און די היינטיגע וועלט איז אביסל אנדערש, קוקט דיר עס אויס שרעקליך. אבער יא, דו האסט אויך געמאכט דיינע mistakes, און די קינד מאכן זיינע mistakes, און דיין טאטע האט דיך אנגענומען און האט דיך געשוויגן און צוגעמאכט די אויגן און נישט געזען, ביסטו, האסט דיך אוועקגעזעצט און ביסט צוריקגעגאנגען אין די וועג, און האסט דיך אוועקגעשטעלט און ריכטיג ביסט נישט געווען אזוי, און איך בין נישט געווען פונקט ווי די, אבער ווייל איך האב געהאט א ריהטע פלאץ, האב איך מיך געלערנט אוועקשטעלן אויפן פלאץ, אז דו וועסט וועלן דיין קינד זאל גיין די ריכטיגע וועג, איז fight זיך נישט מיט אים. עס געדארפט מען געדענקען, שומרי האט א געוויסע גבול ביז ווילאנג ער איז א ילד און ער דארף א שומר, בין איך זיין שומר, גייט אריבער א צייט ער ווערט שוין א נער, ווערט מדריכים, מדריכי בנערותי, ער ווערט נאך עלטער, ער איז שוין א בוגר, איז ידידי בבגרותי, און אז דו האסט די קלארקייט, סייעתא דשמיא, קענסטו פארנעמען דיינע קינדער, קענסטו נישט זען, מען פרעגט מיך וויאזוי קענסטו זען און נישט זאגן קריטיק, ס'איז מיינע גוטע פריינד, פארוואס זאל איך מיינע גוטע פריינד קריטיזירן? אה איך דארף ארבעטן? ביז נאכאמאל איך דארף ארבעטן אויף מיר. לעצטנס האב איך געהערט אז די בעלזער רב האט געעפענט א נייע organization פאר קינדער וואס אזעלכע זאכן. האסט אמאל דורך גערעדט אלע זאכן מיט די רב? איך האב דורך גערעדט די נושא אפאר מאל מיט די בעלזער רב, אפאר מאל, איך בין יענע וואך געווען ביי אים, געהאט זייער א פיינע שמועס, און יעצט בעלזער רב אייבערשטער זאל זיין געזונט און שטארק, אמן. און איך בין ביי אים דריי פערטל שעה, און ער האט זיך זייער אינטערעסירט, און איך האב עס שוין געהאט אפאר מאל, ווען איך קום אריין מיט א מורא'דיגע, איך וועל דיר דערציילן א שיינע מעשה וואס איך געהאט פאר א יאר מיט אים, פאר א יאר בין איך אויך געווען ביי אים חמשה עשר באב, איך האב געהאט אזא שאלה צו אים, געווען צו מיר א אינגערמאן וואס ער האט נישט געקענט אליין אריינגיין, ער האט מורא געהאט אליין אריינצוגיין, און האט א טאכטער. וואס האט ער מורא געהאט? יא, אזוי איז געווען. האט א טאכטער וואס האט זיך גע'גט, און און זי האט זי האט אויסגעטון די שייטל, און האט זיך געלאזט וואקסן צוריק די האר, און זי איז געגאנגען און ס'טוט זיך וועגן דעם, שוין דא אין די פוסקים רעדט מען שוין וועגן דעם, ס'הייסט א פניה, צו זי מעג אזוי גיין צו זי מעג נישט אזוי גיין. צדדים לכאן ולכאן. ר' משה פיינשטיין האט א געוויסע, מען זאגט נאך פון ר' משה פיינשטיין א אינטערעסאנטע פסק, זאגט ער אזוי. אז אינדערהיים, הלכה'דיג אינדערהיים, מעג מען גיין אזוי. ס'איז שווער עס צו, טאר עס נישט זאגן, אבער די מציאות איז אז הלכה'דיג, ער האט געזאגט כלפי די טאטע, האסט נישט קיין רעכט איר צו זאגן אין שטוב גארנישט, ווייל אין שטוב, הלכה'דיג קענסטו איר נישט זאגן. אין חצר איז ענין פון צניעות, נישט כדאי זאלסטו זאגן. לוינט נישט. אין די גאס איז הלכה פון פריצות, מען טאר נישט גיין אין די גאס, אבער דארט ביסטו נישט בעל הבית, האסט נישט קיין רעכט איר צו זאגן. און בעלזער רב גיבט מיר א האנט, און איך האב אים געפרעגט די שאלה, די טאטע מאכט חתונה א קינד, און די טאכטער וויל קומען, און די טאטע פרעגט זאל איך רופן די טאכטער, נישט רופן די טאכטער, זי גייט אנקומען ווען זי גייט אנקומען, האט ער מיר געגעבן די האנט און ער זאגט מיר, ווייסט דאך ר' משה'ס תשובה, דו ווייסט דאך ר' משה'ס תשובה, אפאר מאל, און דו ווייסט די איינציגע וועג איז נאר מקרב זיין. צומארגנס האב איך גערופן דעם אינגערמאן, איך האב אים דערציילט דעם מחאות, אזוי האט דער רב געזאגט, האט ער גערופן, געווען חודש אלול פאריאר די חתונה, זי האט געזען אז די עלטערן נעמען איר אויף, זי איז געקומען, זי האט מכבד געווען, זי איז געקומען אנגעטון צניעות'דיג, נישט די בעסטע, נישט די שענסטע, אבער זי איז געקומען אנגעטון ווי עס דארף צו זיין, זי האט זיך דערנענטערט און דערנענטערט, די פאקט איז היינט, זי איז ברוך השם צוריק חתונה געהאט, און זי גייט אנגעטון ווי עס דארף צו זיין, זי האט זיך צוריק אוועקגעשטעלט, ס'איז סך הכל א יאר, סך הכל א יאר, אבער די טאטע האט איר אנגענומען, טאטע מאמע איר אנגענומען ווי עס דארף צו זיין, זי האט זיך צוריק אוועקגעשטעלט. מי לנו צו זאגן גיי ווארף אוועק, וואס ווארף אוועק? ווי וועסטו אוועקווארפן? די קינדער בלייבן דארטן, אונזער ארבעט איז צוריקברענגען סייעתא דשמיא. וואס טוט מען אבער אין א פאל וואס ס'איז דא א גרויסע שטוב מיט קינדער, און איך ווייס דאס איז א גרויסע מחלוקת לויט די experts, איין קינד דארף א ספעציעלע מין חינוך וואס זיכער דארף מען עס געבן פאר די קינד, אבער מ'האט מורא ס'גייט השפעה זיין אויף די אנדערע קינדער. די אנדערע זייט אויב ווארפט מען חס ושלום די קינד ארויס איז קען עס אויך האבן א השפעה אויף די אנדערע קינדער, וואס טוט מען אין אזא פאל? זיי ענטפערן דריי תשובות, סייעתא דשמיא. לאמיר האפן מ'זאל געדענקען אלע דריי תשובות. די ערשטע וועל איך דיר ענטפערן אז פאקט ווייזט אז דארט ווי מ'ווארפט ארויס, מערער קינדער גייען ארויס. שטוב וואס מ'ווארפט ארויס, נאך קינדער גייען ארויס. נאך קינדער גייען אוועק. פארוואס? זיי זעען די טאטע מאמע נעמען אויף מיט א געוויסע תנאי, דאס איז איינס. צווייטנס וויל איך דערציילן א מעשה. מען דערציילט נאך דא א איד אין ארץ ישראל האט מיר דערציילט א מעשה מיט איינער פון די רבי פון די גרויסע הרב אדלשטיין, א מורא'דיגע מעשה, ס'איז א פחד פון א מעשה. מען האט זיך געמוטשעט מיט א קינד, א בחור פון 15 יאר, ויהי היום, און דאס בחור'ל האט אנגעהויבן צו גיין אין א אין זיין וועג. ער איז ארויף צו הרב אדלשטיין און ער האט צו געזאגט צוויי ווערטער, בכבוד וידידות. זאל זיי אים ארייננעמען אין שטוב? יא. וויאזוי גיין מיט אים? כבוד וידידות. ער קען משפיע זיין אויף אנדערע. כבוד וידידות. שמש מרינו, ס'איז סכנה. כבוד וידידות איז געווען זיין ענטפער א גאנצע צייט. זיי האבן געפאלגט. ווייס אשר יגורני בו, און די קומענדיגע קינדער, נאך א בחור, נאך א בחור'ל איז אוועקגעפאלן. איז ער געלאפן צו הרב אדלשטיין און געשריגן, וואס האט מען טון דא? אונז האמיר געציטערט. בכבוד וידידות, דאס איז די איינציגע וועג. אלע גוטע תירוצים, דאס איז די איינציגע וועג. גוט, זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, ממשיך געווען. און זיי האבן זיך געמוטשעט מיט צוויי קינדער. ס'איז אריבער א שטיק צייט און דער גרויסער האט אנגעהויבן צו גיין אויף therapy. זיי האבן אזוי שיין אויפגענומען, ויהי היום מאכן ווען דו גיין therapy. און ביי therapy האט ער מגלה געווען א מורא'דיגע סוד. די מאמע האט געהאט א ברודער, וואס דער ברודער פלעגט קומען די מאמע העלפן, זי האט געהאט א שטוב מיט קינדער, פלעגט ער איר קומען העלפן מיט די קינדער, אבער ער האט איר נישט געהאלפן, ער האט געטשעפעט די קינדער. ווען זי האט געטשעפעט די קינדער, איז ער איז נעבעך אוועק געגאנגען ווייל ער האט אים געטשעפעט, ער האט אים געשעדיגט. אבער דעמאלטס איז נתגלה געווארן אז דער צווייטער ברודער איז אויך געשעדיגט געווארן דורך דער פעטער, נישט אז דער צווייטער איז געווארן נשפע פון דעם גרויסן. אהא. איין פעטער וואס האט געטשעפעט צוויי קינדער. זעהט מען פון דעם, פון די מקרב זיין פארדינט מען נאר איין זאך. לאמיר צוריק גיין צו דיין שאלה. פרעג וואס טוט זיך מיט די אנדערע קינדער. האב איך דיר געזאגט די ערשטע תשובה האב איך דיר געזאגט אז אויב מען ווארפט ארויס איז ערגער. די צווייטע תשובה האב איך דיר דערציילט פון הרב אדלשטיין אז די כבוד ידידות האט געברענגט צו כאפן אז דא איז געווען א פעטער וואס האט געטשעפעט. און איך וויל דיר זאגן א דריטע א וויכטיגע נקודה. איינע פון די ארבעט וואס אונז טוען אין גדליני איז מען זיצט מיט די גאנצע משפחה. מען זיצט מיט די ברידער און די שוועסטער, בפרט מיט חתונה געהאטע קינדער, אמאל צוזאמען, אמאל קומען אליין, קומט א גאנצע, מען האט מען האט בקשר מיט די גאנצע משפחה, איינע פון די זאכן איז מען נעמט ארום די גאנצע זאך. ס'איז א שווערע פראיעקט, ס'איז נישט קיין פשוט'ע פראיעקט, און ווען דו זיצט מיט אנדערע, אלע צוזאמען, קודם מ'געט זיי א פלאץ, אז זיי פארשטיין, זיי האבן זיך זייערע זייערע פחדים, אבער איך בין זיי מסביר, איך וויל דיר דאס געבן צו פארשטיין, ווער ס'הערט אונז, ער האט דא א שטארקע יסוד. איך זיץ מיט ראש ישיבות, און זיי זאגן מיר אלע די זעלבע לשון, די קינדער וואס זענען געוואקסן אין די געגנט וואס איז געווען צומישט, מער מאדערן, נישט נאר נישט נאר היימישע געגנט נאר אביסל מער צושפרייט, די קינדער זענען על פי רוב מער שטארק. פארוואס? ווייל די קינדער זענען משפיעים. א גוטע שטוב וואס וואוינט מער אין א מאדערנע געגנט, זענען די קינדער משפיעים. זיי ווערן משפיעים, און אז ער איז מער פעסט און מער אוועקגעשטעלט ווי קינדער וואס וואוינען אין א היימישע געגנט האט קיינמאל נישט געזען א זאך פון אינדרויסן. וואס געשענט ווען ער זעט א זאך פון אינדרויסן ווערט ער אינגאנצן משוגע, ווייסט נישט ווי צו זיך באהאנדלען ווערט ער פארלוירן. ווען מען האט אין שטוב אזא פראבלעם און די קינדער זעען, מען זעט, איך וויל דא זאגן נאך א נאך א נקודה וואס טוט מיך זייער זייער וויי אז איך זאג עס, ליידער האב איך עטליכע פעלער פון עלטערן וואס גייען אריבער צוויי פרשות, איין קינד איז נעבעך אריבער יענע מעשה, געווען נישט געזונט, מען געגאנגען אין שפיטאל, און אין שפיטאל האט מען געברענגט אלע כלים, ווייל אז נעבעך א אינגל אין חדר, מ'זאל זיין פארנומען. נישט נאר, עס איז זיין פארנומען מיט די חדר, זיין באהאפטן מיט די חדר, איז אין חדר לייגט מען אריין אין די כיתה א קאמפיוטער, יא, א מחשב, און די קינד זעט עס אין שפיטאל, צו אין שטוב, און מען קומט און מען געבט אים אלעס, רגע, פארוואס טראכט נישט קיינער וואס גייט פאר, ס'איז משפיע אויף אנדערע? אבער נעבעך, די קינד גייט יעצט אריבער. כ'זאג יעצט א שארפע ווארט, ס'קען זיין אז ס'איז אסאך וועלן נישט זיין צופרידן איך זאג אזוי, אבער אונז האבן אביסל רשעות אין זיך. וואס הייסט? ווען מ'זעהט די ווייערס, יא ווי הייסט עס דארט ביי ענק? ס'גייט בלוט, מ'לייגט אריין אינפוזיע. די IV, יא. IV. מ'נעמט מ'שטעכט א גאנצע די קינד, ס'גייט בלוט. דעמאלטס האט מען רחמנות. אוי! כ'האב נישט רחמנות אויפן קינד, כ'האב רחמנות אויף מיר. אבער ווען די קינד גייט אריבער א זאך און דו זעסט נישט קיין בלוט, ווייל איך זע נישט קיין בלוט, איך פארשטיי נישט, דארף איך נישט רחמנות האבן אויף דיר. פרעגן מיר די עלטערן וואס זיי גייען אריבער צוויי פרשות, א קינד וואס איז נעבעך נישט געזונט געווען אין שפיטאל, אלע organizations, דא שישי ושמחה, דא ששון ושמחה, און שלווה ושלום, און רפאיני, און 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 הושיעני, און תהילותיני, אזויפיל organizations וואס קומען דיר העלפן, מען ברענגט מזמרים, מען ברענגט ויזמרון, אלע גוטע זאכן, מען העלפט דאס קינד, די טאטע, אלעס וועט מען טון, די טאטע די מאמע זאל זיין, צו ברענגען צו עסן און צו טרינקען, אלעס אויף די וועלט, העלפן דאס קינד, יא, ווייל מען האט געזען, מען זעט נעבעך ווי די קינד איז בלאס, מען זעט נעבעך ווי די עלטערן מאכן מיט, מען האט רחמנות, קומט נאך א פרשה פון א קינד, מען זעט נישט. ס'איז א געוויסע נפש'דיגע פראבלעם, ס'איז א נפשיות'דיגע פראבלעם, איך וויל נישט זאגן די ווארט חולי, ווייל נישט יעדע קינד איז די הגדרה פון חולי, איך גיי נישט אריין אין דעם, ס'איז זייער א האקעלע נקודה, אבער ס'איז א געוויסע פראבלעם וואס די קינד גייט אריבער, צו ווייל ער מ'האט אים געטשעפעט איז ער געווארן געשעדיגט, צו ווייל הלבנת פנים, איינע פון די וויכטיגע זאכן וואס איך זאג אלס פאר מחנכים, נישט דא קיין שום וועג אין די תורה, נישטא קיין שום היתר, מען מעג פארשעמען א קינד אין חינוך, נישטא אזא זאך. נישטא אזא זאך. א מלמד, כ'האב געהערט אמאל לייד פון א איד, א אלטע איד, זיין קינד איז געווארן א מחנך, כ'בעט דיך א מתנה, זאלסט מיר געבן א מתנה, זאלסט נישט גיין אין מזרח פון גיהנום. טאטי וואס מיינסטו? די מחנכים מיינען אז ווייל ער איז א מחנך מעג ער פארשעמען און שלאגן קינדער. אז דו וועסט פארשעמען קינדער וועסטו גיין אין מזרח פון גיהנום. דו וועסט זאגן, יא, כ'האב געוואלט אים מחנך זיין. okay. אבער גיהנום קומט, ווען מ'וועט דיך לייגן אין מזרח פון גיהנום. פאר דעם קומט גיהנום. הלבנת פנים, איך קען זאגן פון מיינע ארבעט וואס איך ארבעט שוין יארן און איך זע, רוב און רוב און רוב פראצענט פון די קינדער זענען פארשעמט געווארן, און ווען א קינד ווערט פארשעמט, חזל זאגן, אזל סומקא ואתא חיורא, עס גייט אוועק די רויטע פארב פון די בלוט און ס'ווערט ער ווערט בלאס, ער ווערט א אנדערע מענטש. דו ווייסט וואס דו מאכסט אינעם קינד? ווייסט וואס די קינד ווערט אויס מענטש? א קינד גייט אריבער א shaming, צו ס'איז די טאטע אין שטוב, צו ס'איז די מאמע, צו ס'איז די מחנך, האסט אים געהארגעט. האסט אים געהארגעט נישט ווייניגער ווי איינער האט אים abused. ס'איז נישט נישט ווייניגער. איז ווייסט נישט וואס די קינד איז אריבער. און דו זעסט נישט וואס די קינד איז אריבער, נאר ווייל דו זעסט נישט אז ס'גייט בלוט, דו זעסט נישט אז די דאקטאר שטעכט אים, דו זעסט נישט אז ער איז אריבער אפעראציע, מ'לייגט אים נישט אויפן בעטל, פאר דעם דארפסטו נישט רחמנות האבן אויף אים? דאס פרעגן די עלטערן וואס גייען אריבער צוויי פרשות. אויך אזא קינד און אויך אזא קינד. איז לאמיר קלאר מאכן, די שיף שאקלט זיך. די שיף שאקלט זיך. און ווען די שיף שאקלט זיך, שאקלט זיך. קלאר. דא א איד אין אמעריקע, עס קומט אסאך מאל קשר נפשי, רבי שמעון נח לאנדא. ער וואוינט אין קשר נפשי? אין קשר נפשי. okay, יא יא. שלום נח לאנדא. און ער. אוודאי יא, איך ווייס די ווערעצקער רב. יא יא ווערעצקער רב. ער זאגט א מורא'דיגע געדאנק, די שיף שאקלט זיך, און ווילאנג די שיף שאקלט זיך, קענסטו נישט טראכטן אז אלעס מוז זיין גאנץ. ס'קען נישט זיין גאנץ, דיין שטוב איז יעצט נישט גאנץ, ריכטיג? יא. אבער דארפסט טון די best וואס דו קענסט טון אין די מצב. איז די שיף שאקלט זיך דארף מען אלעס טון. די פאקט זעהט מען אז די קינדער ווען זיי זענען אינדערהיים און זיי פירן זיך זייער פירעך זיי ווערן נערוועז זיי האבן זיך זייער איז די אנדערע קינדער זעהן אז די קינד איז נישט עפעס עפעס נישט אין ארדענונג זיי מערקן עס דארפסט נישט צופיל רעדן זיי זעהן די מציאות איז אז די קינד גייט גייט אריבער וואס ס'גייט אריבער פארשטייט ער און ממילא פארשטייט ער דיך פארוואס דו ביסט אים מקרב. און ס'גייט נישט אלעמאל, רעדט מען. ניין מען רעדט מיט די קינדער, כ'קען זאגן א פאקט איז, ווי מער עלטערן וואס איך באגלייט, ווי מער מען לעבט בכבוד ובידידות, זענען די קינדער אויך מכבד, אזוי ווייט אז די אינגע דור, כ'האב אסאך פון די אינגעלייט קומען צו מיר, און זיי זאגן אונז ווילן מאכן א organization פון קינדער זאלן מכבד זיין עלטערן. אז די עלטערן וואס גייען אין גדליני, זאלן די קינדער מכבד זיין די עלטערן, ווייל די זיי זענען מכבד אונז, ווילן אונז ענק אויך מכבד זיין. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, דאס איז אוואדע South Side Smokehouse, חברה איך בין יעצט זייער הונגעריג, איך זיץ דא אין די אפיס אין די סטודיאו א גאנצן טאג און איך וויל עסן, אבער איך ווייס אז איך מוז דא ענדיגן די ארבעט און איך גיי אהיים גיין, מיין ווייב מאכט ברוך השם delicious עסן, אבער ווען איך פאר צו די tri-state area גיי איך אלעמאל אריין אין לעיקוואוד, איך גיי אריין צו South Side Smokehouse and I enjoy cousin יצי'ס amazing smoked meat, his sandwiches, his all his stuff is amazing stuff, חברה איך באקום יעדן טאג messages פון מיינע listeners מיינע watchers וואס גייען אריין צו South Side און זיי זענען טועם, they try יצי'ס food, קיינער האט נישט קיין חרטה, everybody loves it, enjoy it, trust me, go in there you're gonna have a blast, it is located ביי three fifteen Cedar Bridge Avenue, לעיקוואוד ניו דזשערסי. די phone number איז seven three two nine six one six one two six, that's seven three two nine six one six one two six, מען קען אויך גיין צו זיין website I want South Side dot com, that's I W A N T S O U T H S I D E dot com, order from cousin יצי, order from South Side, you're going to love it, don't forget to bench. שקויעך South Side! לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, Daily Giving. ס'דא אסאך מענטשן וואס איך קען וואס ווילן געבן צדקה יעדן טאג, they wanna give, they wanna share, ס'איז פילט גוט צו געבן צדקה, אבער זיי פארגעסן, כ'האב פארגעסן, כ'האב נישט געזען קיין משולח, כ'האב נישט געטראפן קיין פושקע, well, Daily Giving takes care of that for you. קענסט גיין צו זייער website daily giving dot org, מאך אן account, sign yourself in, it's very simple, געב זיי די credit card number, און יעדן טאג גייען זיי נעמען איין דאלער פון דיין געלט און געבן צו צדקה, יעדן טאג באקומסטו די מצוה פון צדקה and it's easy, you do it once and you're set for life. גיי צו daily giving dot org, that's D-A-I-L-Y-G-I-V-I-N-G dot O-R-G, tell them שלומי זיין sent you, תזכה למצוות, צו advertise ן אויף טיף טיף podcast, call or text or send a WhatsApp to seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five, or email טיף טיף pod at gmail dot com. יעצט לאמיר צוריקגיין צו די episode מיט ר' שמעון שנעעבאלג. זייער שיין. לאמיר רעדן אביסל פון דיין ארבעט אין גדליני. ס'גייט אריבער אויף א פארפאלק א שווערע צייט מיט א קינד, זיי רופן דיך אן, וואס וואס געשעט פון דארט? געווענליך קומען אריבער עלטערן, קומען אריבער, און איך זיץ די ערשטע מאל זיץ איך מיט זיי אסאך צייט, נישטא קיין זייגער, איך קוק נישט אויף די זייגער, און איך זיץ מיט זיי וויפיל איך דארף, און איך פרעג אויס די היסטאריע פון די קינד, זיי דערציילן וואס זיי דערציילן, איך פרעג און איך פרעג זייער אסאך שאלות, מען זאל האבן די גאנצע בילד, נישט נאר לייגן לאטעס. וואס טו איך יעצט? איך זאג פאר אלע עלטערן, איך קען דיר נישט העלפן אין איין מינוט, קום לאמיר פארשטיין וואס גייט פאר, נישט אין איין מינוט איז געווארן א קינד א שייגעץ, נישטא אזא זאך, עפעס איז ער אריבער, לאמיר לערנען, לאמיר פארשטיין וואס זיין קינד איז אריבער, איך פרעג אסאך מאל די קשיא, א קינד ווי נישט ווי, אפילו די ארגסטע אופן זאל נאר זיין, האט ער געהאט א בעט, ער האט געהאט א בעט ווי צו ליגן, ער האט געהאט א דאך איבערן קאפ, ער האט געהאט פיר ווענט, ער איז אנטלאפן צו ווי? וויפיל קינדער זיינע זענען homeless? אסאך זענען homeless, וויפיל קינדער שניידן זיך, כ'רעד שוין נישט וואס מאכן tattoos, זיי שניידן זיך, קינדער וואס גייען אריבער pain, פארוואס גייסטו אוועק פון שטוב, בלייב אינדערהיים. די תשובה פון דעם, זיי אליין זאגן עס, ס'איז אים אזוי נישט גוט, אז ער מיינט אז דארט וועט אים ווערן בעסער. איז פשט אז די קינדער זענען אנטלאפן ווייל ס'איז אים נישט גוט. לאמיר זוכן וואס איז אים נישט גוט. לאמיר אריינגיין אין די pain פון די קינד. זאגט מיר א טאטע און א מאמע, יא אבער איך האב אויך pain. ביסט גערעכט האסט pain. אבער דו ווילסט די pain זאל בלייבן אויף אייביג אדער דו ווילסט די pain זאל זיך ענדיגן איין טאג? אויב דו וועסט לערנען די pain פון דיין קינד, וועסט פארשטיין וואס דיין קינד גייט אריבער, און וועסט אים קענען היילן, ווייל די בעסטע, איך זאג אזוי, וואס איין טאטע מאכט, קענען מאכן די גוטע וועג, קענען הונדערט טערעפיסטן נישט מאכן. און אז דו וועסט געבן די וועג פאר דיין קינד, די ריכטיגע וועג, די ריכטיגע פלאץ, וועסטו אים היילן, וועסטו דיך אויך היילן. אז דו וועסט זאגן, טראכסט נאר פון דיר, דו קענסט נישט אפהאקן דיין קינד, קומען צו מיר עלטערן, ליידער ליידער אזויפיל שווערע גאר שווערע case ן, צו ס'איז drugs, צו ס'איז אנדערע זאכן, צו דער אייבערשטער זאל אפהיטן, כ'קען נישט דא אלעס, מ'זאגט ס'איז נישט גרינג אלעס צו רעדן, וואס קינדער מאכן זיך, מ'דרייט זיך האנט איבער פון זכר צו נקבה, פון נקבה, משוגענע זאכן. כ'האב נאכנישט געטראפן קיין טאטע און קיין מאמע וואס זענען מסוגל צו זאגן, okay, איך גיי נישט אפ פאר מיין קינד. יעדע טאטע יעדע מאמע דרייען זיך איבער די קישקעס און זיי שלאפן נישט ביי די נעכט, וויפיל עלטערן איך טרעף זיך, מען קען מיר קלינגען דריי אזייגער ביינאכט פיר אזייגער פארטאגס, קלינגט מיר אן א טאטע איך קען נישט שלאפן, איך קען נישט שלאפן, איך בין נישט רואיג, מיין קינד גייט אריבער, מען לעבט, מען לעבט מיט א ווייטאג, מען לעבט מיט א מיט א ביטערליכע ביטערליכע צער, אבער אונז ווילן עס איין טאג זאל ווערן מסודר, קענסט זיך נישט אפהאקן, דו לעבסט די ווייטאג, ווי מער דו גייסט אריין אין די ווייטאג פון דעם קינד, ווי מער דו לעבסט, דו שפירסט אז די קינד איז עפעס אריבער, און די קינד האט צער, די קינד האט pain, קענסטו אים פרובירן העלפן, קענסטו זיין פאר אים. איי ער טוט יעצט נארישע זאכן? און צופרי האט מען גערעדט פון די אייבערשטער זאל אפהיטן א קינד איז נישט געזונט, ער דארף אריבערגיין operation, ער גייט אריבער א לאנגע צייט אין שפיטאל, קוקסט נישט אויף גארנישט, נישט קיין אידישקייט, נישט קיין תורה, נישט קיין שבת, נישט קיין יום טוב, גארנישט! דו האסט אויף אלעס אויפגעגעבן, פארוואס? ווייל דו ראטעוועסט א קינד, דו ראטעוועסט דא דיין קינד די זעלבע זאך, און אז דו פארשטייסט דאס, קענסטו ראטעווען די קינד, דאס איז די ערשטע זאך וואס אונז געבן, וויפיל צייט ס'דויערט, אמאל איז דארט א טאטע איינמאל, אסאך טאטעס קומען פאר, רוב מאל קומען זיי פאר אפאר מאל. ס'קומען אמאל די קינדער? אה, רוב מאל, איך פריוואט האב נישט ליב צו טרעפן די קינדער, זייער פשוט, מיין בארד איז שוין צו ווייס, און די אינגעוואר, נישט אלעמאל האבן זיי ליב אז זיי זעהן איין ווייסע הארעלע לויפן זיי שוין אוועק. ס'איז א trigger. זיי האבן יא, זיי האבן מורא אז מ'פארשטייט זיי נישט. איך האב יא אסאך ווידיאוס און די קינדער הערן מיך, און דא אסאך וואס זיי קומען צו מיר זאגן וואו, פארשטייסט אונז? יא, די קינדער קומען אן. קומט צו מיר א אינגעלע פון 17 יאר, און ער פרעגט, איך האב געזען אז ער האט אויף מיר אזא מין, ער שטייט ווייט פון מיר, זאג איך אים, זאג מיר נאר, וואס האסטו די מערסטע ליב? זאגט ער מיר כדורגל, ווי הייסט כדורגל אויף ענגליש? פוטבאל. פוטבאל. איך האב גענומען שמועס מיט אים א האלבע שעה, ער זאל מיר מסביר, קוק איך פארשטיי נישט וואס דאס איז, זאג די אמת, איך בעט דיך זאג מיר, וואס איז דאס מכבי, וואס איז דאס ביתר, און ער האט מיר מסביר געווען, א האלבע שעה האט ער מיר געגעבן צו פארשטיין פונקטליך וואס ער איז, ווי ווילסטו גיין, האט ער מיר מסביר אז ער קען שוין נישט, און דארף קענען זיין פון דעם דארף מען זיך אין די אינגע יארן, ער איז שוין צו, ער קען שוין נישט און ער איז שוין נישט, אבער על כל פנים, כ'האב געמאכט אים א געשמאקע שמועס, כ'האב אים געברענגט עס זאל זיין געשמאק מיט אים. על כל פנים, על פי רוב איך טרעף נישט די אינגערמאן, איך טרעף יא ווער זאל זיי טרעפן, איך האב אין אלע פלעצער אין אלע יעדע פאל די ריכטיגע מענטש וואס זיי קענען טרעפן און קענען אים העלפן. די עיקר וואס איך זיץ איז, די עיקר וואס איך לייג די דגוש איז אויף די עלטערן, וואס לאמיר זיך נישט נארן, ווען ס'ווערט צושמעטערט די שטוב, די טאטע מאמע צוקריגן זיך, די קינד איז ווייטער, די קינדער אין שטוב ווערן צעדרייט, די מוסדות האבן טענות, וואס ווערט דא? אונזער ארבעט איז אז די עלטערן פארשטייען די וועג, זיי באהעפטן זיך צוריק מיט די קינד, און זיי באהעפטן זיך צוריק מיט די קהילה, ס'ווערט צוריק א שלימות. די משפחה מיט די קינד מיט די קהילה, ווערט צוריק אויפגעשטעלט די זאך ווי עס דארף צו זיין. דאס איז די עיקר ארבעט, פארשטייט זיך מען טוט מיט די אינגלעך, אבער די עיקר דגוש וואס איך לייג אריין איז די עלטערן זאלן האבן די ריכטיגע וועג, ווייל איך זאג, איך האב יארן געארבעט מיט די אינגלעך, יארן האב איך געארבעט מיט די אינגלעך, אבער אז דו ארבעטסט מיט די אינגלעך, קומסט אהיים, ער קומט אהיים אין שטוב, די עלטערן ווייסן נישט די וועג, אין איין שיס קענען זיי אלעס קאליע מאכן, איז א שאד די גאנצע ארבעט, אויב דו לייגסט אריין אין זיי די כוחות, סייעתא דשמיא, ס'איז אלעמאל דארף מען דא צו ארבעטן, אבער סאך גרינגער די גאנצע וועג, אז די קהילה הערט די וועג, זיי זענען מיט דיר, על פי רוב ווען יעדע מוסד הערן אז שמעון שנעבאלג איז דא אין די בילד, גדלי' איז דא אין די בילד, קומען זיי הערן, ווילן זיי פארשטיין פארוואס אהער פארוואס אהין, סייעתא דשמיא מען קומט אן צו א ריכטיגע וועג, איז געבט מען הדרכה פאר די עלטערן, מען העלפט פאר די קינדער, סיי אין מוסדות, מען דארף העלפן די קינדער, אסאך פון די קינדער, ער וויל גיין אין א געוויסע מסגרת, איינער א בעסערע איינער א, יעדער איינער אויף זיין מדריגה, איז דאס א מיידל, העלפט מען. אמאל האט שוין געמאכט כל מיני programs פאר קינדער, ס'איז בין הזמנים, פרובירט טון פאר די קינדער זאלן האבן זייער פלאץ. אונז מאכן שבתים, אונז האבן שוין געמאכט פיר שבתים פאר עלטערן, די לעצטע שבת איז געווען פאר פסח יעצט, אונז האבן געהאט 200 couples, אלעס היימישע עלטערן, וואס יעדער איינער אין זיין וועג גייט אריבער, איז קודם דא אסאך עלטערן וואס די זאך האט זיך געטראפן מיט נאך מענטשן, האט מיר געזאגט א אינגערמאן, איך בין אנגעקומען דאנערשטאג, ס'איז פון דאנערשטאג ביז מוצאי שבת, ביי אונז איז זונטאג ארבעט מען, אין אמעריקע קען מען מאכן זונטאג, ביי אונז זונטאג איז די נארמאלע ארבעט מוז מען ענדיגן מוצאי שבת, קומט אריין זאגט מיר א טאטע איך בין אנגעקומען דאנערשטאג, איך האב געזען היימישע, איך האב געמיינט איך לויף אוועק, איך קען נישט אויסהאלטן, אבער איז צוגעקומען א חבר מיינע און ער זאגט מיר, וואי איך האב הנאה איך האב דיך געטראפן, איך האב געמיינט אז איך בין אליין, איז זענען די צוויי שכנים, זיי וואוינען נישט ווייט איינער פון די אנדערן, ביידע האבן געוואוסט אז די צווייטע מוטשעט זיך, אבער למחצה לשליש ולרביע האט זיך געשעמט צו רעדן, דא האבן זיי זיך געטראפן, און זיי האבן זיך פארשטאנען, און ס'האט געברענגט א מצב אז די עולם ווערט אפען צווישן זיך, אין משך די גאנצע שבת פון דאנערשטאג ביז מוצאי שבת, קודם עס איז דא דרשות, מען געבט אסאך דרשות פאר די עלטערן, מען ברענגט עלטערן, כ'האב יעצט געהאט א טאטע וואס נאך 20 יאר איז זיין זון צוריק געקומען. Wow. א באקאנטע באקאנטע נאמען, דער בחור דער הייסט יונתן אינדורסקי, יוני אינדורסקי, באקאנט, זיין טאטע איז געקומען עמנואל אינדורסקי איז געקומען ער האט דערציילט די גאנצע, ער האט אראפגעלייגט פאר די עלטערן וויאזוי זיי האבן נישט אויפגעגעבן, זיי האבן נישט מוותר געווען, זיי האבן אלץ איינגעשריגן דעם קינד און געוויזן פאר די קינד האסט א פלאץ דא, ס'האט געדויערט קנאפע 20 יאר אבער די קינד איז צוריק! און אזוי געבט מען פאר די עלטערן די וועג, מען מאכט עקסטער פאר מענער שמועסן, עקסטער פאר די ווייבער, זיי באקומען במשך די שבת קענען זיך פריוואט אויסרעדן, דאס איז א חלק, מען מאכט במשך די צייט יעדע תקופה נעמט מען זיך צוזאם, ס'איז עקסטער ווייבער צו עקסטער מענער, פרובירט וואסערע וועג מען קען נאר, פראבלעם איז נאר א שווערע פראבלעם איז געלט, ס'איז איינע פון די שווערע. כ'האב דיר געוואלט פרעגן, מ'מאכט פון דעם א פרנסה? אוי פרנסה, חובות, חוץ פון חובות האב איך דערווייל גארנישט פון דעם. ס'איז דא א גרויסע הבטחות, כ'האב אסאך הבטחות פון גוטע מענטשן וואס זאגן אז זיי גייען העלפן, דערווייל דערווייל האט קיינער נאכנישט למעשה. אבער אפאר פאלק וואס קומען אריין מוזן צאלן געלט? ביז לעצטנס האב איך נישט כמעט נישט געגעבן קיין געלט, כ'האב גענומען ממש מענטשען, כ'האב נאך אמאל געהאט אסאך מאל געהאט ענטשען וואס געבט א פופציגער געבעטן ערשט 30 שקלים. מען רעדט פון שקלים? יא, שקלים. ווען איך האב געהערט די ווארט פופציגער האב איך געמיינט א כאטש 50 דאלער. ער האט געגעבן 50 שקלים געבעטן ערשט 30. ער האט נאך געשפירט, כ'רעד שוין נישט, איך בין אין אמעריקע האבן אסאך אידן געמיינט דארטן אז מ'געט א ארץ ישראל'יגע איד דארף מען דאך געבן צדקה, איז אפילו מ'האט געגעבן מ'האט נהנה געווען, איז אבער א ישראל'יגע איד, איך האב געגעבן 20 דאלער, איז שוין בין איך האב איך יוצא געווען. אבער לעצטנס האט מיך א איד אויסגעלערנט אז דו ווילסט באמת די עלטערן זאלן זיך העלפן, ווילסט זיי העלפן, מוזטו נעמען א גוטע פרייז. יעצט די אמת איז, וויפיל איך האב שוין אנגעהויבן צו בעטן, איך האב אנגעהויבן צו בעטן א גוטע פרייז. ווייל דעמאלטס נעמען מענטשן עס אן מער ערנסט? נעמט עס מער ערנסט. ווייל זיי זענען משקיע אין דעם געלט. אבער דו ווייסט וויפיל עלטערן האבן נישט צו באצאלן? ווייסט וויפיל עלטערן הייבן אן צו וויינען? זיי האבן באמת, איך לעב אין זייער מצב. מיין הארץ קען נישט, איך קען נישט שטיין ביי דעם. זיי האבן באמת נישט צו באצאלן. וואס מאכסטו אין אזא פאל? וואס איך מאך אין אזא פאל? איך בין מתפלל עס זאל קומען א גביר און ער זאל וועלן אויסהאלטן. איך העלף זיי, איך קען נישט, אפילו פון ווען איך נעם אן מענטשן מיט געלט, קען איך דיר זאגן אז רוב פראצענטן צאלן נישט. נישט ווייל זיי צאלן נישט, ווייל זיי האבן נישט. איז דארף איך האבן א מענטש זאל אויפנעמען די מענטשן, ער זאל נעמען די געלט. כ'האב אויף דעם אויך נישט קיין, מען העלפט, איך האב אסאך מענטשן וואס העלפן מיר. אויף די וועג אויף די וועג, אבער עלטערן האבן נישט צו באצאלן, מען רעדט פון אינגעלייט, סיי דא סיי אין אמעריקע, עלטערן וואס גייען אריבער די פרשה, לאמיר זיך נישט נארן, מען הייבט אן די וועג גייט ער צו די פשוטע מחנך, פארוואס זאל ער קומען צו מיר? אין אנפאנג רעדט ער זיך נאך איין אז ער איז נישט בגדליני, ער דארף נישט אנקומען צו די פלאץ, און ווי דארף ער גיין? צו די געווענליכע מחנך. און דא גיי איך זאגן א שטארקע יסוד, וואס קען זיין מען דארף אנהייבן מיט דעם די גאנצע שמועס. מחנכים וואס קענען נישט די וועג ווען קינדער גייען אריבער, זענען, איך וויל נישט זאגן, איך קען מיך נישט איינהאלטן, איך וויל מיך, איך ווייס נישט וואס צו זאגן, שארפע ווערטער, דו קענסט נישט די וועג, טו נישט אין דעם. אזוי דו ביסט נישט קיין אויגן דאקטער, קענסטו נישט לייזן, דו קענסט נישט קויפן ברילן פאר א קינד, קענסט אים נישט זאגן וואס א נומער צו נעמען, ווייל דו קענסט נישט, ביסט נישט קיין אויגן דאקטער, דו קענסט נישט וויסן וואס א מעדיצין לייגן, א טראפן לייגן אין די אויער ווען א קינד האט א infection אין די אויער, ווייל דו ביסט נישט קיין אויער דאקטער, יא? דו קענסט נישט לייזן די פראבלעם ווען א קינד מוטשעט זיך, איז ווי ווייס איך? okay, הייבסט אן, ס'גייט נישט, לאז אפ, רוף אויף די ריכטיגע מענטש. און עלטערן גייען אריבער, ער גייט אט צו איין מחנך און צו נאך א מחנך, און די שטרענגע וועג, איך וועל דערציילן א מעשה, א מיידל איז געגאנגען, די טאטע איז געגאנגען צו די מחנך און מחנכת און געזאגט, מיין קינד, מיין טאכטער הייבט אן צו קומען שפעט, 12 אזייגער ביינאכט, די טאכטער איז נישט אהיים, זאלסט אוועקשטעלן א גרעניץ, אויב זי קומט אהיים פערטל נאך 12, די טיר פארשפארן, זיי בלייבן אינדרויסן. וואס האסטו אויפגעטון? אויב האסטו דיך געזארגט פארן טאכטער, יעצט איז זי אינדרויסן, האסטו גארנישט אויפגעטון. האסטו גארנישט אויפגעטון. דער מחנך מיינט אז ס'איז נארמאלע חינוך. ביי נארמאלע חינוך, זאגסט א קינד מאכסט א גרעניץ, א נארמאלע חינוך קומט נישט א קינד אהיים 12 אזייגער. ווען א קינד איז אויף א נארמאלע חינוך, קומט ער נישט אהיים איין טאג נאכן צווייטן, און עס איז געשענט איין מאל, גייט נישט דער טאטע צו די מחנך. ווען עס איז געשענט נאכאמאל און נאכאמאל, בשעת אז די קינד, זאגט מיר א טאטע, מיין קינד פרעגט מיך א גאנצע צייט וואס צו טון. אבער ער טוט למעשה וואס דו זאגסט אים? ניין. אה, ער פרעגט דיך ווייל ער געבט דיר די כבוד, אבער טון טוט ער וואס ער וויל, פרעגט ער דיך נישט, איז ער דאך שוין אין crisis חינוך. און ווי גייסטו צו א פשוט'ע מחנך? ווי קען א פשוט'ע מחנך זיך אריינמישן? דו מיינסט אז דו ביסט עתיד ליתן את הדין, דו קענסט נישט די פאך, וויאזוי גייסטו דיך אריינמישן? יעצט וואס געשענט? יא, איך וועל דיר דערציילן וואס געשענט. קלינגט מיך אן א טאטע האלב איינס, און ער זאגט מיר, צוועלף דרייסיג, יא? קלינגט מיך אן א טאטע, וואס טו איך? וואס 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 איז געשען? איך האב פארשפארט מיין טאכטער. איך האב געטון ריכטיג? קען דיך נישט, האסט מיך קיינמאל נישט גערופן, די ערשטע מאל דו רופסט מיך, איך ווייס נישט ווער דיין טאכטער איז, איך ווייס נישט וואס דיין פאקט איז, וואס די וועג? זאג איך, איך ווייס נישט, פרעגסט מיך א שאלה וואס די וועג? קומסט דאך נישט הערן מיין וועג, האסט געטון א פעולה, שוין, אפגעהאקט די טעלעפאן. צוויי וואכן שפעטער קלינגט ער מיך אריין, דו ביסט א רשע מרושע. וואס האב איך געזינדיגט? האסט מיר געדארפט זאגן דאס איז נישט די ריכטיגע וועג. האסט מיך געפרעגט, האסט שוין געטון א מעשה, און וויסט וואס האסט געהאלטן ביים הערן, אבער לאמיך הערן וואס איז געשען. די אייבערשטער זאל אפהיטן, וואוינען אין א שטאט וואס האט דא אראבערס, און זי איז ארויס אין די גאס און זי האט זיך פארחבר'ט מיט א אראבער, און יעצט וואוינט זי מיט א אראבער. אין אמעריקע איז דא מיט גוים. און וואס האסטו אויפגעטון? איז יעצט קענסטו מיך ווארפן די שולד אויף מיר, ווייל איך האב דיר נישט אפגעהאלטן האלב איינס ביינאכט ווען איך קען דיר נישט. דאס איז א מענטש וואס טראכט נישט גראד, דאס איז א אבער ער האט יא געטראכט, פראבלעמאטישע מענטש. ער האט געקלינגען פאר די צו א מחנך יענער האט אים געזאגט זאלסט מאכן א גרעניץ. אה. אז דו הערסט קומט צו דיר, דו ביסט א מחנך, און קומט צו דיר א מענטש און ער זאגט דיר, מיין זון קומט אהיים שפעט, יא, איינמאל נאכן צווייטן, זאג אים רבי איך פארשטיי נישט אין דעם, דאס איז נישט א געווענליכע חינוך, דערשרעק דיך נישט זאגן וואס דו קענסט נישט, דו מאכסט א חורבן, יעצט ער צאלט דיך געלט, און די מחנכים נעמען געלט ווייל דאס איז נארמאלע חינוך, ער איז דאך א נארמאלע דאקטאר, צאלט מען אים גרויסע געלטער, און ער גייט אנדערהאלבן יאר מיט אים מיט די מהלך, און ער שלאגט זיך מיט זיין קינד, און מען שטעלט גרעניץ, און ער קומט נישט צום שבת טיש, מען גייט אים נייטן, און ווי זאגט מיר א טאטע, איך האב באבראכן די ביינער פאר מיין קינד, איך האב אים צוזאמגעקלאפט די ביינער, האסט צוזאמגעקלאפט די ביינער, וואס האסטו אויפגעטון? אבער דערווייל האט ער געצאלט געלט פאר דעם. ער האט געצאלט געלט. צו מיר קומט ער שוין אן ווען? נאך וואס שוין אלע mistakes געטון אין די גאנצע צייט, און נאכדעם קומט ער אן צו מיר. אן די געלט. קיין געלט האט ער שוין נישט, ער האט שוין באמת נישט קיין געלט. ער האט שוין נישט קיין געלט, ער האט שוין נישט קיין כח, ער האט שוין גארנישט. איך קום און איך זאג אזוי, כ'וועל קוקן אויב ער האט נישט קיין געלט נעם איך אים נישט אויף. וואס איז זיין דא? וועט ער נישט געהאלפן ווערן. נישט נאר ער האט נישט געהאלפן, די גאנצע שטוב וועט גיין צוגרונד. איז מיין הארץ לאזט נישט. זאג איך רבונו של עולם נאר דו האסט די וועג, איך האב נישט קיין וועג, איך קען נישט זיין א אכזר און נישט אויפנעמען. איז זאגן מיר מענטשן, ניין דו דארפסט דיך לערנען, דו נעמסט נישט אויף, דו ווילסט באמת העלפן, און נישט וועסטו צוזאמפאלן, איך בין מסכים, אז נישט וועל איך צוזאמפאלן, איך פאל שוין צוזאם, און איך האב נישט קיין געלט, און איך שלעפ חובות, איך האב שוין ברוך השם אסאך חובות אין די organization, און איך האב אסאך וואס דריקן מיך מיט די חובות, מען מוטשעט מיך, איך בין, מען זאגט, יא, איז ניין, זאגט מען, דערצייל נישט אין די גאס אז דו האסט חובות, ווייל ס'פאסט נישט organization, זאגט מיר איינער, ניין ניין, דערצייל יא, ווייל organization האט נישט קיין חובות, איז בכלל נישט קיין organization, ווייסט איך, יעדער איינער האט זיך זיינע זיינע תורות, איז אבער תכלית די אונטערשטע קינד, אונטערשטע שורה איז, די bottom line זאגט מען בענק, איז די עלטערן קומען אן צו מיר, ווען זיי זענען שוין אויסגעקוועטשט. זיי האבן שוין נישט פון ווי, זיי האבן שוין נישט קיין כוחות, און וואס ווילסטו נאך פון זיי? זאל איך זיין דער וואס נעמט נישט אויף? נעם איך זיי אויף אינמיטן די נאכט, און איך קען זיצן מיט עלטערן גאנצע נעכט, און איך קען זיצן מיט עלטערן, איך קען ארבעטן אזוי, אז איך ענדיג יעצט מיט דיר, איך ענדיג יעצט מיט דיר, איך גיי אהיים קומען, ס'ווארט מיך א טעלע, א א בחור דארף אנקומען צו מיר נאך היינט ביינאכט. ווען גייסטו שלאפן? פרעג מיך נישט ווען איך גיי שלאפן. אמאל שלאף איך יא, אמאל שלאף איך נישט, און די טאג גייט ווייטער, און איך דארף גיין מארגן, אזוי גייט עס, ברוך השם. אוודאי וויל איך מאכן געלט, אוודאי וויל איך לעבן מיין שטוב. איך האב א אמונה, איך בין א קען זיין משוגע אין דעם, און נאיוויש אין דעם, איך גלייב נאך עס וועט זיין עפעס א איד, א גביר, וואס וועט זאגן יא. די זאך רעדט צו מיר, מען דארף ראטעווען כלל ישראל, ווייל ס'איז א פראבלעם וואס כלל ישראל האט, ס'איז א פראבלעם, כלל ישראל מוטשעט זיך, איך גלייב באמונה שלימה די אייבערשטער וועט אונז העלפן אז ס'וועט אנקומען א איד און זאגן, אזוי גלייב איך אז דאס איז די ריכטיגע וועג, דאס זיין א איד, זיך זיין א פילאנטראפ פון אזא organization, אז מען זאל קענען מאכן שבתים, א שבת קאסט, א נארמאלע שבת קאסט אין די ווייניגסטן א האלבע מיליאן שקל. Wow. יא. דו ווייסט קאסט נאר די האטעל, האטעל אליין קאסט פערטל מיליאן שקל די האטעל. און משפחות קומען בחינם? דו ווייסט וויפיל משפחות קומען און זיי האבן נישט צו באצאלן? און אז איך בין א גוטער הארץ, האבן אסאך עס אויסגענוצט. פון 200 משפחות איבער 100 האבן נישט באצאלט. Wow. זאג מיר מענטשן ביסט משוגע? קען זיין איך בין משוגע, אבער איך ארבעט מיט הארץ. עס צאמפאלן. איך האב אמונה אז איין טאג וועט זיין א איד וועט זאגן אזא organization דארף מען דארף מען יא העלפן. אזא אמונה האב איך. איך גלייב דער אייבערשטער האט נישט געמאכט אין די וועלט אז גבירים האבן געלט און אסאך מאל האבן זיי נישט וואס צו טון מיט זיי, זיי ווייסן נישט וואס צו טון מיט זייער געלט, און עס וועט זיין א איד וואס וועט זאגן יא, מען דארף דאס, מען דארף פארשטיין אז איך וויל מאכן א שבת, איך האב א פלאן צו מאכן א שבת עלטערן מיט קינדער, אזוי ווי איך האב איינמאל געברענגט מיין מיין קינד און ער געווען, וויל איך מאכן עלטערן, דאס הייסט עקסטער זינען עקסטער טעכטער, אגב איך האב געפרעגט די בעלזער רב וועגן דעם, אויב מען קען מאכן צוזאמען. אויב זאל עס מאכן אזא זאך, צו מאכן צו מאכן אזא זאך ברענגען עלטערן מיט קינדער, ס'איז א מורא'דיגע שטארקע געדאנק. א מינוט. מאך א שבת, קומט די טאטע מיט די מאמע, מיט די קינד וואס מ'מאכט מיט די וועג. אז איך האב א זון וואס ער איז יעצט נישט אין די היימישע געגנט, איך וועל אים רופן אויף שבת, זיין מיט אים צוזאמען מיט נאך פערציג צו פופציג צו הונדערט עלטערן. די שבת איז א שטארקע געדאנק, איך האב נישט געוואלט מאכן אזא זאך אן א okay פון בעלזער רב, בעלזער רב זאגט יא, ס'איז ברענגען א תועלת און מאך עס. פארשטייסט מיר נישט. איך בין נישט זיכער אויב דו רעדסט פון רעדסט פון עלטערן מיט קינדער אדער מאמעס טאטעס בחורים מיידלעך. מאמעס טאטעס מיט בחורים. מאמעס טאטעס מיט מיידלעך. נישט בחורים מיידלעך אינאיינעם. ניין חלילה. דאס איז זיכער עקסטער. ס'וואלט געווען מענטשן וואס וואלטן געזאגט אז דאס קען אויך זיין א תועלת ווייל בעסער זאלן זיך זיין צו okay דאס איז שוין צו ווייט. Okay עס רעדט זיך זיין ניין ניין מ'רעדט פון טאטעס מאמעס מיט בחורים אזא שבת גייט קיין שום טאטע נישט באצאלן. ווייל זיי האבן נישט קיין געלט און זיי פאר די בחור ווער גייט דארט זיי האבן עס קאסט אזויפיל געלט שוין ביז דא אז זיי זענען זיך נישט אויף דעם דארף איך האבן א sponsor איינער וואס זאל עס וועלן פארשטיין דאס צו באצאלן דאס איז א אבער די תועלת פון דעם כ'רעד שוין נישט די זכות וואס איינער וועט האבן צו העלפן פאר אזא אזא organization דארף אים נישט זאגן דאס איז זיכער מובטח לו מובטח לו חיי עולם הבא נישט נאר אויף יענע וועלט נאר אויף די וועלט אויכעט ס'איז נצחי סייעתא דשמיא אבער אונז האבן נאך געדאנקען איך וויל מאכן קורסים איך האב איך האב איך האב ברוך השם איך האב געטון אין חינוך איך האב קורסים אבער איך האב נאכנישט די געלט צו איינשטעקן אפילו אין דעם ווייל מען ארבעט מיט הארץ אז מען ארבעט מיט הארץ איז דארף מען בעטן ס'זאל זיין א עקסטערע ברכה אויף געלט. די קורס וואס איר האט גערעדט פון דעם פריער, א קורס פאר עלטערן פאר זיי ברענגען קינדער פאר די וועלט, דאס איז זייער אינטערעסאנטע רעיון. יא, אבער דאס דארף מען משקיע זיין. זיכער. דארף משקיע זיין אינגעלייט זאלן וועלן עס גיין צו דעם. איך מיין אז ווען מענטשן ווילן פארשטיין וואס ס'קען זיי אפווארטן אין לעבן, וואלט עס געווען כדאי דאס צו טון. דארף מען ברענגען אסאך געדאנקען וויאזוי צו ברענגען דעם אינגערמאנטשיקל וואס האט חתונה געהאט נאך פאר ער האט א קינד, זאל וועלן זאגן אוי, ער איז נאכנישט דארטן, ער איז נאך אין די וואלקענעס, ער איז נאכנישט דארטן, דערווייל איז אונטערגעקומען א קינד, ער ווייסט נישט וואס צו באהאנדלען, וויאזוי ברענגסטו אים צו דארטן, אין דעם דארפסטו משקיע זיין מורא'דיג אין די היינטיגע וועלט, אין די טעכנאלאגישע וועלט, אין די אין די גראפיק מאכן, עס איז אלץ געלט, גרויסע געלטער, הלוואי, דאס איז א חלום. אבער איך מיין אז די זאך קען מען פארקויפן אלס א זאך וואס מען מוז אריינלייגן אין די הוצאות פון די חתונה. פונקט ווי אזוי ווי מען גייט צו שיעורים פאר א חתן פאר א כלה, מוז מען וויסן ס'גייט בעזרת השם קומען קינדער, און ס'גייט זיין זאכן וואס איז נישט געשמאק, וואס געשעט אין יעדע משפחה אפילו אויב ס'איז נישט עקסטרים, און מען מוז עס אריינלייגן דארט אין די הוצאות פון די חתונה, מען מוז עס דעמאלטס מאכן. רוב טאטעס און מאמעס ווען א קינד האט חתונה, שלום עלי נפשי, רוב פעלער וואס קינדער האבן קינדער, על פי רוב, ער דארף זיך שוין אליין מסדר זיין, שוין גענוג. איך זאג פאר א טאטע לייג צו צו זיינע הוצאות, מען פרואווט אלץ אראפנעמען די הוצאות, לייג אים צו נאך טויזנט דאלער צו נאך 2000 דאלער פאר די קורסן, זאל זיך עס אליין די קינדער באצאלן. אבער עס איז אויך באוואוסט אז ווען ווען ס'איז דא א שמחה אין שטוב, ס'איז געווען צדיקים וואס פלעגן זאגן מאך איבער די קאך, ווייל ווייל ס'קומט אריין א שפע. יא, אבער אבער נישט יעדער גלייבט. אבער נאך א זאך, איך וויל ענק זאגן, און איך האב געהערט לעצטנס, נישט, אפשר נישט אין די חסידישע קהילות, אבער אין די ליטווישע, און אביסל מער די מאדערנע, איז דא יעצט א movement, ס'איז דא אזא תנועה פון מענטשן וואס זיי שיקן די חתן כלה פארן חתונה צו marriage counseling, צו איינער וואס געבט שיעורים אין שלום בית, זיי גייען צוזאמען על כל צרה שלא תבוא, נישט ווארטן ביז ס'איז דא פראבלעמען, און דאס בעצם וואס איך זאג יעצט איז א ענדליכע זאך. אונז האבן אזא פלאן עס צו מאכן פאר פארפעלקער אין די ערשטע יאר פון די חתונה. נאכן חתונה. נאך די חתונה, ווייל לאמיר זיך נישט נארן, אלס וואס דו האסט געהערט פאר די חתונה, וואס איך האב געהערט פאר די חתונה, איז אינו דומה צו נאך די חתונה ווען ווען די ווען די ביסט ווען די לעבסט אין שטוב. ליידער איז היינט א משוגענע דור, אנטשולדיגט איך זאג עס אזא ווארט יא, אבער מ'גט זיך היינט זייער שנעל. זייער זייער שנעל, מ'שטעקט איין אביסל, יא, פיין, וואויל, מ'האט באמת געמיינט אלעס און מיינט אלעס, אבער ס'גייט זייער שנעל א גט. ווען מ'זאל משקיע זיין, איז אפילו חלילה מ'דארף אנקומען צו א גט, ווען איינער גייט צו א גט ווייל ער האט משקיע געווען, ער האט איינגעשטעקט, און האט געטון אלעס, איז אפילו יעצט האט ער זיך נעבעך געמוזט גט'ן, אבער צו זיין נייע לעבן וועט ער זיין מער רייף. איז לוינט זיך עס, אונז האבן אזא חלום הלוואי, אבער ווייטער אלעס איז געלט, אלעס איז געלט, און איך זאג כסף יענה את הכל, ער ענפערט אויף אלעס און ער פייניגט אלעמען, איז ער דא ענפערט ער אויף אלעס, איז ער נישט דא פייניגט ער אלעס, דארף מען בעטן די אייבערשטער זאל זיין דער, די אייבערשטער זאל העלפט אונז די וואכענדיגע פרשה, ואכלת ושבעת וברכת ברכת המזון, ספר החינוך רעדט אלע מצוות, ברענגט נישט קיין סגולות, איינמאל וואס ער ברענגט א סגולה איז די סגולה פון ברכת המזון, ער זאגט אז ברכת המזון איז די סגולה ווען איינער בענטשט בקול ובכוונה ובשמחה איז אים פארזיכערט מובטח לו עס זאל אים נישט פעלן קיין פרנסה כל ימי חייו. Wow. ספר החינוך. איר זאגט אז איר זענט געווען אין חינוך 33 יאר. בין אין חינוך 33. 33 יאר, okay. פון מיין חתונה. די ערשטע 25 איז געווען מיט איין קוק, און איך שטעל מיך פאר אז די לעצטע אכט יאר נאכדעם וואס איז געשען די מעשה מיט אייער זון האט זיך עפעס געטוישט. סאך געטוישט. וואס האט זיך געטוישט? און ווי אזוי זעט איר די ערשטע 25 יאר פון די פערספעקטיוו וואס איר האט יעצט? כ'וועל דערציילן א מעשה קודם און ברענגען א געדאנק. כ'האב געהאלפן, כ'האב געארבעט אין א ישיבה פון אזאנע בחורים וואס האבן זיך געמוטשעט, און ברוך השם כ'הייס א גוטער רעדנער, אייבערשטער זאל העלפן ווייטער, אלץ בחסד עליון. איך קען מעיד זיין. סייעתא דשמיא, און איך האב געהערט א גוטע דרשה פאר די עלטערן, און כ'האב מסביר פאר די עלטערן אז ס'איז א שיף, כ'האב עס אזוי שיין אראפגעלייגט בסייעתא דשמיא. געענדיגט די דרשה קומט צו מיר א חבר מיינער וואס לערנט מיר אין ישיבה צוזאמען, און ער איז אריבער די וועג, זיין זון האט זיך דעמאלטס געמוטשעט, איך האב דעמאלטס אויך נישט געהאט מיין פרשה, ער זאגט מיר שמעון האסט גערעדט זייער זייער שיין, אבער איך וויל דיך פרעגן א שאלה, שלאפסט ביינאכט? נישט פארשטאנען זיין שאלה, נישט שלאפן ביינאכט, וואס ווילסטו זאגן? איך שלאף שוין נישט ביינאכט. איך האב אים נישט פארשטאנען, איך האב נישט פארשטאנען וואס ער רעדט, איך האב געהערט אבער איך האב נישט פארשטאנען, איך האב נישט דערקענט דערהערן. נאכדעם ווען איך בין אריבער מיין פרשה, און איך האב שוין אנגעהויבן צו זען וואס הייסט נישט שלאפן ביי די נעכט, ס'איז דא נעכט וואס דו קענסט נישט איינגיין, זיך נישט צוזאמנעמען, דו קענסט נישט. האב איך געזאגט יא, פארשטיי שוין וואס דאס הייסט, פארשטיי וואס דאס הייסט, קענסט רעדן א שיינע דרשה, קענסט פארשטיין חינוך, קענסט לעבן חינוך. קענסט רעדן גוטע דרשות, קענסט מסביר זיין שיינע זאכן, אבער ווילאנג דו מאכסט עס נישט מיט, טאקע אגב אין גדליני, איך ברענג נישט קיין רעדנערס און זיי גייען עס נישט מיט. אדער כ'האב אזאנע וואס זיי זענען מומחים וואס זיי ארבעטן שוין יארן אין דעם, מיט אינגוואר, אבער אלע רעדנערס זענען געווען אזאנע וואס מאכן עס מיט. די וועג, אויף די וועג וואס איך קען זיי פערזענליך, איך ווייס וואס זיי גייען מיט, דארט קען איך רעדן מיט זיי. איינער וואס גייט עס נישט מיט קען עס נישט פארשטיין, אדער איך ברענג א ספעציעלע רעדנער אויף א אנדערע זאך, נישט אין חינוך, אבער איך רעד אין הדרכה אין די נושא פון חינוך, אין די נושא, איז נאר אזאנע וואס גייען עס מיט. און איך בין ממש אין דעם, שטיי פעסט אויף דעם, איך האב געהאט שווערע נסיונות, איך וואלט געוואלט איין זאך זאגן, אבער איך וויל זאגן נאך א שטארקע נקודה וועגן דעם. א מענטש איז נאר א מענטש. איך בין א אינגערמאן, ברוך השם איך בין נאך היינט אויך א אינגערמאן, אבער איך בין נאך אינגער. עס איז געקומען, קומט הייליגע טעג. ביי אונז פון חמשה עשר באב, איז גייט מען שוין אריין הייליגע טעג, און מען דארף לערנען מער, און. מען זאגט תיקוני זוהר, מען איז פארנומען, הייליגע טעג. חודש אלול, מען בלאזט שוין מיט די שופר, עס איז שוין א גאנצע, ביי אונז ברוך השם איז א משפחה פון אלע בעלי תקיעות, איז מען גרייט זיך גאנץ חודש אלול מיט די בלאזן, קומט שוין סליחות, אה, אבער אלץ איז געווען מיט נערוון. און אומוועלנדיג וויפיל איך בין געווען א גוטע טאטע, כ'האב נישט געמערקט אז כ'האב אויך געמאכט זאכן מיט נערוון. למשל, איינע פון די זאכן וואס האט מיך זייער זייער געשטערט, כ'האב עס אליין נישט געקענט פארשטיין אבער אזוי איז געווען. מוצאי שבת סליחות האב איך געמאכט שנעל מלוה מלכה און בין געגאנגען שלאפן פרי ווייל מ'דארף אויפשטיין פרי צו סליחות. און ס'איז געווען מיט נערוון. ס'דארף זיין שטיל, איך האב געפאדערט אז אלע זאלן גיין שלאפן, און כ'האב איין טאג געהערט פון מיין זון, טאטי ס'האט מיר נישט געמאכט גוט, ס'האט מיך מיך געקוועטשט, פארוואס נערוון? פיין ס'איז די הייליגע זאך, אבער פארוואס נערוון? איז ברוך השם מיינע קינדער אין שטוב זענען צופרידן און זיי רעדן זיך נישט אפ, ברוך השם זיי זאגן, אבער איך שפיר ביי מיר, כ'האב געמאכט א change, כ'האב ארויסגענומען די נערוון פון שטוב, יעדע יום טוב מיט א געשמאק, יא, מען שטייט אויף אלעס, מען איז מקפיד קלה כבחמורה, אבער מיט א שמחה, מיט א געשמאק. איך גלייב, איך גלייב, איך זאג אז א, ווען איך וואלט געמאכט די יום ימים טובים, די שבתים, די שמחה, היינט אזוי ווי אמאל, מיין איך מיין זון וואלט נישט געגאנגען די וועג. איך בין מקנא אייער אמת. ס'איז מיר שווער, ס'איז מיר שווער, און איך האב נישט קיין חרטה, ווייל די אייבערשטער האט מיר באשאפן, וויאזוי האט מיר באשאפן, איך דארף ארבעטן אויף מיר, אבער איך גלייב ווען איך וואלט אנגעפאנגען די לעבן מיט די וועג וויאזוי איך שטיי היינט, איך נעם אויף מיינע קינדער היינט אזא שמחה, און מיינע קינדער ווייסן ווי איך ווי איך האב זיי ליב, און זיי, נישט נאר זיי ווייסן, איך זאג זיי, איך נישט נאר איך לאז זיי וויסן, איך געב עס צו שפירן, און די קינדער האבן א פלאץ, איך שפאציר מיט מיינע קינדער, איך טו מיט מיינע קינדער, איך בין, איך ברענג אריין אין די קינדער אזויפיל שמחה, און אין יעדע יום טוב אזויפיל שמחה, אז ווען איך וואלט עס געטון, איך גלייב אז איך וואלט געווען מער באהאפטן. איר שפירט אז אייער ארבעט איז יעצט בעסער וויבאלד איר זענט אריבער די גאנצע תהליך? 100%. איך דאנק די באשעפער, און איך ווען מען פרעגט מיך היינט, דו ווילסט די וועג מיט חזקאל אדער אן חזקאל, איך בין נישט מוותר אויף מיין חזקאל. וואס ער האט מיך צוגעברענגט האט מיך קיין שום עבודה נישט צוגעברענגט. Wow. איר פארט ארום אמאל אין אמעריקע? פאר, איך האף צו זיין אין אמעריקע ווייטער. און מען וויל, מען וויל טון. איך האב, איך זיץ אסאך אויפן טעלעפאן מיט אנדערע אויף Zoom, איך זיץ אסאך מיט אידן פון אמעריקע, אבער איך האף, איך האף צו זיין, יא, אז מען זאל אויפנעמען שיין. בעזרת השם. איך האף אז די sponsor הערט אויס. און טון די זכי'. יא, זאל זיין איינער פון מיינע מענטשן. אמן. אויב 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 דאס וואלט געווען א תוצאה פון די פאדקעסט האט זיך שוין אלעס געלוינט געלוינט איך בין זיכער אז אסאך מענטשן גייען הנאה האבן, א גרויסן שכוח און ס'קומט גוטע צייטן בעזרת השם. סייעתא דשמיא. דארף מען דארף יא וויסן אז מ'טאר זיך נישט דערשרעקן אפילו מ'גייט אריבער שוועריקייטן, טאר נישט ווערן מיואש. טאר נישט ווערן נישט טראכט okay פארפאלן ווער ווייסט ס'איז דא עלטערן האבן מורא פחד פחד איז א געזונטע זאך אבער פחד דארף אונז נישט טאר אונז נישט פירן דארף זיין פחד פחד דארף מיך געבן okay איך דארף אכטונג געבן אבער נישט די פחד זאל מיר זיין מיין פירער ער זאל זיין מיין מורה דרך. יא, מען דארף וויסן וויאזוי זיך צו פירן, מען דארף אננעמען אונזערע קינדער, און אפילו ס'גייט אריבער שוועריקייטן, אלץ טראכטן ס'גייט קומען, איך קוק אן מיין חזקאלע, ער גייט זיין א גרויסע משפיע אין די וועלט, איך גלייב אזוי, איך האב אמונה, איך קוק אים אן, ס'וועט כ'ווייס נישט צייט צו דויערן, אבער ער וועט זיין א גרויסע משפיע, וויפיל איך בין משפיע היינט אין די וועלט, ער וועט משפיע זיין אסאך מער. לויט וואס איר פארציילט האט ער די כלים זיכער. אלע כלים, סייעתא דשמיא. אויב איז דא איין זאך וואס איר קענט זאגן פאר עלטערן, פריער האט מען גערעדט פון וואס מען זאל נישט טון, וואס יא צו טון, איין זאך פאר ס'קומט אן צו א crisis, ווי אזוי קענען עלטערן קויפן אינשורענס, ביטוח, אז ס'זאל נישט געשען אין זייער משפחה? תפילה, דאס איז די ערשטע זאך, און דאס איז די צווייטע זאך, און דאס איז די דריטע זאך, און דאס איז אלעס. דאווענען. דאווענען, און כ'על זאגן מיט א ווארט, כ'האב עס געזאגט לעצטנס אפאר מאל, עס איז א קשיא וואס האט די פריעריגע בעלזער רב פרעגט, פארוואס איז נישט דא קיין תפילה אין שמונה עשרה אויף אונזערע קינדער? אזויפיל בקשות אין גאנץ שמונה עשרה, איז דא תפילות אויף קינדער, אבער אין שמונה עשרה איז נישטא קיין תפילה אויף די קינדער, פארוואס? ענטפערט דער התשובה אז ביי מודים לדור ודור נספר תהילתך איז די איז מען מרמז די קינדער, פארוואס איז נישטא קיין תפילה? כ'שטעל זיך פאר מיר פאר ווען איך באקום א תפילה פון חזל אין שמונה עשרה אויף מיינע קינדער, און איך זאג עס. יעדן טאג. די תפילה היינט אויף מיינע קינדער, איז אזא תפילה פון הארץ, ס'איז א אנדערע תפילה, ס'איז שוין נישט די זעלבע תפילה, די תפילה אויף די קינדער קען נישט זיין קיין געשריבענע תפילה, ס'מוז ארויסקומען א תפילה פון הארץ, תפילה מוז זיין פון הארץ און דאס דארף זיין אונזער עבודה, דאס איז איינס. צווייטנס, שמחה, אין שטוב דארף זיין שמחה, ווי מער אריינברענגען שמחה אין שטוב, מ'האט, יעדער איינער האט זיך זיינע שוועריקייטן, יעדער איינער האט זיך זיינע שוועריקייטן, מען גייט אריבער שוועריקייטן אין לעבן, און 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 א חלק פון די לעבן איז אריבערגיין שוועריקייטן, דאס איז די סדר העולם, און אז מען ווייסט דאס, קען מען אוועקלייגן די ווייטאגען אין די זייט, און יעצט זיין בשמחה, עס קומט א יום טוב, עס קומט א שבת, אלץ אריינברענגען שמחה. קריטיק זאל נישט זיין, נישט זאגן קריטיק, אבער נאכאמאל, תפילה, שמחה, און זיך באהאפטן מיט די קינדער, זען זייער באדערפענישן, איך זאג אסאך מאל, א קינד בעט דיך 20 שקלים, אין אמעריקע 20 דאלער, געב אים דאפלט, געב אים נישט נאר די סכום. אין שלום בית ווייסט מען, אסאך מענער, ליידער האבן ליב, די ווייב בעט 50 דאלער, דער פרעגט וואס דארפסטו, איך האב דיר נעכטן געגעבן. זי בעט דיך 50 דאלער, היינט בעט מען נישט קיין דאלערס היינט בעט מען די credit card, אבער גיב עס מיט א געשמאק, א קינד קומט און בעט עפעס, גיב אים מער, אז דו וועסט געבן פאר דיין קינד מער, ווייסט ווי דיין קינד וועט דיך שעצן ווען וועסט אים געבן מער, ביי די ווען דו געבסט אים די פונקט אפילו דו געבסט אים די פונקטליכע סכום, שעצט ער דיך נאכנישט, ווייל האסט מיך געברענגט אויף די וועלט ביסטו מיר מחויב. אז דו געבסט אים מער, הייבט ער דיך אן צו שעצן. איז געב מער, געב א פרייליכקייט, מאך א געשמאקע שטוב, מאך די אטמאספער פון שטוב זאל זיין אז מען זאל קענען זאגן אז די געשמאק דא, די אטמאספער איז אזוי גוט, ס'איז געשמאק צו זיין דא. די קינדער זאלן וועלן זיין אין שטוב, ס'זאל זיין א געשמאק, ער זאל נישט וועלן אנטלויפן ערגעץ אנדערש. סייעתא דשמיא. א גרויסן שכוח. שכוח פאר דיר. so, ביסט אנגעקומען צום סוף פון די episode. number one, א גרויסן שכוח פארן אויסהערן אדער פארן watch ן די episode, I appreciate you, יעדע איינס פון די צוהערערס און די watchers, I appreciate you, שכוח פארן זיין דא. אויב קענסטו מיר טון א טובה, please, זאג פאר דיין משפחה, פאר דיינע חברים, פאר דיינע בחורים אין די כיתה, פאר די חברה וואס דאווענען אין דיין שול, ווי דו דרייסט דיך, זאג פאר די עולם אז ס'איז דא א נייע פאדקעסט טיף טיף מיט amazing guests, by the way, נאר אויב דו פילסט אזוי, אויב שפירסטו עס אז ס'איז א terrible podcast, זאג פאר די עולם אז ס'איז א terrible podcast, אבער אויב האסטו הנאה, please זיי מודיע פאר דיין חברים, משפחה, ביזנעס לייט, let the people know אז ס'איז דא אן amazing show דא טיף טיף און די עולם האט הנאה. because אויב קען מען פארשפרייטן די זאך מענטשן זאלן וויסן פון דעם, עט עס גרעסער ווערן און מ'וועט קענען מאכן בעסערע episodes און גרעסערע episodes און מער episodes, so thank you for spreading the word, thank you for spreading the love. אוודאי מוז מען באדאנקען אלע sponsors פון די episode, סיי יצי גאלדסטין פון Southside Smokehouse און סיי ללכת און סיי מפואר און סיי Daily Giving און סיי מענדי ווייס מיט זיין טיעם פון Joyride Auto און סיי Turf Furniture און אוודאי און אוודאי מוז מען באדאנקען די גאסט, א גרויסן שכוח פאר רב שנעעבאלג פארן ארויפקומען דא אויף די פאדקעסט, trust me איך פארשטיי אז ס'איז נישט גרינג צו טון אזא זאך אבער ער איז ארויפגעקומען, ער האט אויך א שיינע website ווי ער האט אסאך פון זיינע ווידיאוס און זיין information, so אויב זוכט איינער צו ווערן בקשר מיט הרב שנעעבאלג זאל מען רופן די phone number, איך קען עס נישט אויסנווייניג so let me take a look here at my phone, zero five two seven six two nine five two four, 052 762 9524, אדער קען מען שיקן א אימעיל צו C, די letter C, די אות C, so it's C five zero zero one five two four at gmail dot com, C 5001524 at gmail dot com. אחרון אחרון חביב מוז מען אוודאי באדאנקען די הייליגע באשעפער פאר די זכות צו קענען זיין דא און אויפטוהן און פרובירן צו מהנה זיין אידן מיט די show און inspire ן און entertain ען. שכוח אייבערשטער איך האף דו גייסט מיר געבן די זכות צו קענען טוהן ווייטער אין די נושא און קענען מהנה זיין אידן פאר נאך אסאך יאר ביז 120 געזונטערהייט. once again, שכוח צו ענק אלע, אלע וואס האבן געהערט, אלע וואס האבן גע watch ט, thank you for spreading the word, don't forget to like and subscribe and tell people about the podcast, מען גייט זיך זעהן בעזרת השם נעקסטע וואך מיט א נייע episode פון טיף טיף, שכוח בשורות טובות, א פרייליכן תמיד און א געזונטן ווינטער.